Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidaklah engkau Muhammad memperhatikan Tuhanmu bertindak atas pasukan bergajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Bukankah Dia telah menjadikan tipu daya mereka itu sia-sia? Wa arsala 'alaihim tayran ababil. Dan Dia telah mengirimkan kepada mereka burung yang berbondong-bondong. Tarmihim bihijaratin min sijil. Yang melempari mereka dengan batu yang terbuat dari tanah liat yang dibakar. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Sehingga mereka dijadikannya seperti daun-daun yang dimakan ulat. Sadaqallahul Adim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya dihaturkan terima kasih. Dilanjutkan dengan tampilan yang terakhir, kreasi tari TPA Darul Mutakin. Kepada Salsa dan kawan-kawan, saya persilahkan.
يا كامل واشوفك متى كل بتسمع ظروفك انت انا اشوفك يا كامل واشوفك متى كل بتسمع ظروفك انسى الدنيا من ساعة ما اشوفك متى كل يا سيد المغني انسى الدنيا من ساعة ما اشوفك متى كل يا سيد المغني
gotta do. على قد ما بسهر ليلك على قد ما بتسيبني بنار ترميني بأسوأ عيونك وتسيبني في وسط الطيار يرجع قلبي يغنيلك ويجيلك علشان يختار وانت ولا انت هنا ده انا كنت بدوب غرامك وكلامك وسلامك يا حبيب عمري اللي رماني ولا دواني ولا نداني ولا انا مش هتألم تاني استناني انا تعباني ضيعت عمري انا لا جاي اقولك ارجع اسمع علشان انا صبري قليل كل مرة تهرب قرب على ايه انت مسهرني الليل مني روحي يا عمري يا عقلي وسايبني بقلب عقلي اللي حبك انت مغلبني مع ستي وريني الوين I got it. أنا في بعدك يا حبيبي أنا خلصت دموع العين أنا مش عارفة أنت ناسيني وجرحني وسايبني لمين بتحن عليا ثواني وتنساني يا حبيبي سنين ومفيش ما بينا لقاء هو أنا آخرة ما أتحمل في هواك تنساني وتخدعني ولا مرة حبيبي صعدت عليك وأنت بتقسى وبتطاني كم مرة احتجت أنا ليك أناديك ولا إكرافك تسمعني ارحم دموعي أنا لا جاي أقولك ارجع اسمع علشان أنا صبري قليل كل مرة تهرب قرب على إيه أنت مسهرني الليل مني روحي يا عمري يا عقلي وسايبني بقلب عقلي اللي حبك أنت مغلبني مع ستي وريني الوين You know I got it. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat berkurban. يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من حليت حياتنا
بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله. بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله. بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بعاني سنين والغارة في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بعاني سنين والغارة في بالي. Kepadanya dihaturkan terima kasih. Ma'asyiral muslimin wal muslimah rahimakumullah. Teriring firman Allah, Ud'uni istajib lakum. Sebagai seorang hamba yang mengabdi kepada Sang Khaliknya, berdoa adalah suatu kebutuhan dan berusaha adalah suatu kewajiban. Oleh karena itu, marilah kita melafadzkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimah rahimakumullah. Memasuki acara yang terakhir, penutup. Di sini saya Rahma Aprilia sebagai Muqasimatul Auqat. Apabila dari awal hingga akhir banyak kesalahan, saya memohon maaf yang sebesar-besarnya, dan kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Saya akhiri, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq, thumma salam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengumuman untuk santri yang akan mengikuti wisuda, santri putra ataupun santri putri dipersilahkan untuk menempati tempat yang telah disediakan panitia, dan untuk wali santri dimohon untuk sarapan dulu. Panitia, bagaimana untuk sarapan untuk wali santri? Kalaupun sudah siap, untuk wali santri dimohon untuk sarapan dulu. Untuk posisi ataupun tempat wali santri dimohon dengan sangat untuk ibu-ibunya di sebelah sini. Untuk bapak-bapak di sebelah kanan. Untuk wali santri yang ingin menyaksikan putra-putrinya wisuda, dimohon posisinya dikondisikan masing-masing, Pak Bu, agar untuk tim media itu enak mengondisikan ataupun mengambil dokumentasi. Karena acara wisuda ini dokumentasinya untuk wali santri dan putra-putrinya. Sekali lagi untuk posisi ibu-ibunya, karena yang sudah banyak ibu-ibunya sebelah sini. Kalaupun tempat ibunya kurang, dimohon untuk di lesehan. Dan untuk seluruh panitia, kalaupun sudah ada di lokasi, dimohon untuk sarapan dulu. Setelah sarapan, kami mohon dengan segala hormat untuk menempati tempatnya masing-masing ataupun yang sudah ditentukan oleh ketua panitia, terutama panitia yang ada di penerima tamu depan ataupun tamu luar. Monggo kagem bapak-bapake ingkang wonten teras gedung formal diaturi wonten palenggan ingkang sampun dipun sediakan kalih panitia. Kagem para bapak wali santri diaturi majeng Pak, ngisi bangku sing wonten ngajeng, monggo diisi. Monggo rombongan Pak Solihin diaturi lenggah wonten kursi.
Untuk santri kelas Yambu A yang akan dilaksanakan wisuda, dimohon untuk menempati tempat yang telah disediakan. Untuk kelas Yambu A, monggo Mas Sahril. Sekali lagi kami mohon dengan segala hormat untuk seluruh wali santri yang putra-putrinya akan wisuda, kami mohon untuk menempati tempat yang telah disediakan oleh panitia karena acara wisuda akan segera dimulai. Pengumuman untuk pengurus ataupun alumni yang merasa membawa belangko arwah, kami mohon untuk menyetorkan ke sumber suara. Sekali lagi, pengurus ataupun alumni Pondok Pesantren Darul Mutakin yang membawa belangko arwah dimohon untuk menyetorkan ke sumber suara. Terima kasih. Mik kuning.
Cing. Tuh. Cing. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kepada Al-Mukarram Romo Kiai Haji Nuruddin, Sarjana Ilmu Fikih, dan Ibu Hajah Ma'rifatul Munawwarah, Sarjana Ekonomi, selaku pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Darul Mutakin, yang kita harapkan doa dan manfaat ilmunya fit dini wa dunya hadzal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Kepada yang kami muliakan Agus Muhammad Syifaul Maula, Sarjana Pendidikan, dan Ning Ana Badiatus Sa'adah Al-Hafidh, selaku pimpinan Pondok Pesantren Salafiyah Darul Mutakin. Yang terhormat kepada Dr. Agus Muhammad Azkia Unnuha, Magister Pendidikan, dan Ning Kholisatur Rohmah Al-Hafidh, selaku pengasuh Pondok Pesantren Modern Minhajul Mutakin, Harjo Mulyo. Yang terhormat wali santri, tamu undangan, alumni dan santri Pondok Pesantren Darul Mutakin, Karang Melati, Semendawai Timur, Oku Timur. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, atas limpahan keselamatan, kesehatan, dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, patutlah kiranya kita panjatkan puji syukur kehadirannya. Kepada hadirin kami ucapkan selamat datang. Kami haturkan rasa hormat dan terima kasih atas kesediaan hadirin meluangkan waktu menghadiri acara Tasyakur Hatmil Quran Binadri, Tasyakur Tahfidz Juz 30, Wisuda Al-Imriti, Wisuda Alfiyah Ibnu Malik, dan Wisuda Jauharul Ma'nun Pondok Pesantren Salafiyah Darul Mutakin, Karang Melati, Semendawai Timur, Oku Timur. Merupakan suatu kebahagiaan bagi kami jika hadirin dapat mengikuti acara ini nanti hingga selesai. Mengawali acara, marilah bersama kita membaca surah Al-Fatihah, berharap acara ini lancar dan sukses dengan ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala niyatina sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Acara yang selanjutnya yakni pembacaan ayat suci Al-Quran yang dalam hal ini akan dibacakan oleh Al-Ustadz Muhammad Soleh. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya diucapkan terima kasih. Menempati acara yang selanjutnya, sambutan yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Nuruddin, Sarjana Ilmu Fikih. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antal karim wa'fana ya rahim. Nasta'inuka ya Allah wa nastaghfiruka min kulli qaulin wa niyatin wa i'tiqadin la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba dumateng ngarsanipun para alim, para ulama, sepuh pinasepuh ingkang kula hormati, bil khusus Romo Yai Haji Imam Arif, pengasuh Pondok Pesantren Wali Songo Tomijaya yang kami hormati, pada Bapak Agus Salim yang kami hormati, dan para asatidah
Pondok Pesantren Darul Mutakin yang kami hormati, tidak lupa Ananda yang tercinta, Syifaul Maula beserta istri, pimpinan Pondok Pesantren Darul Mutakin yang kami sayangi, Ananda Dr. Gus Syifaul Maula beserta Neng Kholisatur Rahmah yang sangat kami banggakan, yang kami sayangi, pengasuh Pondok Pesantren Minhajul Mutakin Harjo Mulyo Madang Suku 1 Oku Timur, lan dumateng para bapak ibu wali santri ingkang sepat hadir wonten ing siang menika, enjang menika ingkang kawula hormati, dan tidak lupa anak-anakku sekalian yang akan diwisuda yang sangat kami sayang. Saderengipun monggo kita selalu muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada pagi hari ini kula panjenengan dipun paringi kuatah nikmat saking ngarsanipun Allah, terus tama nikmat sehat dhahiran wa batinan, sehingga dengan nikmat sehat kita sedaya saged menghadiri acara pengajian akbar menika nggih dalam rangka pertama nggih menika akhirus sana dan haul para masyayikh nggih, para guru-guru kita, sekaligus wisuda Al-Quran binadari dengan metode Yambu'a. Keranten Al-Quran itu metodenya kathah nggih, enten qiraati, enten ikra, wonten Yambu'a dan lain sebagainya, kathah sangat. Jadi mila di Pondok Pesantren Darul Mutakin menika ndamel metode Yambu'a. Lah menapa kok ndamel metode Yambu'a? Nggih, dadi putra-putra kula manut gurune nggih. Gurune rumiyin punya Hayatul Musyawarah niku pertama kali yuga kula pondokne niku ndamel metode qiraati. Setelah qiraati napa jawabe to niku terose sangat-sangat ribet, keranten setiap bulan sekali kedah nggih pertemuan, akhiripun pindah datang metode Yambu'a langsung saking Kudus Mbah Arwani nggih, dados putra-putra kula ya menika mengikuti nggih guru-gurunipun nggih. Mila insyaallah sanatipun metode Yambu'a niku nggih tembus saking gurune Mbah Arwani, gurune ngantos tembus junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Al-Qur'anipun putri-putri kula niki teng mriki niki napa nggih sanate saking Kudus, saking Mbah Yai Arwani. Krana gurune tembus Mbah Arwani. Yes. Mula mugi-mugi kanthi nggih adanya wisuda niki samangke putra-putri kita betul-betul saged kita harapaken dados putri putra-putri ingkang saleh salihah. Amin amin ya robbal alamin. Ingkang salajengipun rahmat wassalamuhu mugi-mugi selalu kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunya Nabi ingkang saged kita harapaken syafaatipun wiwit kita gesang datang alam dunya ngantos benjing nggih minggah datang surganipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, ibu ingkang kula hormati, saderengipun kula matur nggih berhubung acarane acara nggih haul, monggo sakmenika kita sarengan nggih maos tahlil iksar kita hadiahkan datang guru-guru kita, datang seluruh keluarga kita ingkang sampun ngurumine dumateng kita nggih istimewa niku para arwah ingkang tercatat
nggih ingkang kula beto menika nggih. Monggo kita awali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin adzim. La yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min indika warhamna innaka antal ghafurur rahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadir Rasulullah sallallahu Nabi Allah hatta wa min hawa Sayyidina Ali bin Abi Talib Syahmat Badawi Rifai Sultanu Aliya Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumailah hadratin Nabi Mustafa Muhammadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa malaikat Jibril wa malaikat Mikail wa malaikat Israfil wa malaikat Israil wa malaikat Samsamail wa malaikat Dardayail wa malikul Qahar wa malaikat Ridwan wa malaikat wa jami'i anbiya ilah wa jami'i awliya jami'i syahada wa sholihin wal ulama'il amilin bimasyarikil adila maghribiha lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumailah hadratin Nabi Mustafa Muhammadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail, Ibu Hajar alaihissalam, Syekh Bakar bin Abdillah, Said Sahib bin Abdul Bakar, Surabaya, Syekh Abdul Fatah bin Syekh wa jami'i masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina, khususan Simbah Yai Mangsur Sarip Srewang, khususan Abina Mbah Yai Muhammad Sajan Husna, khususan Umina Hajah Musfi'atan, wana khususan Simbah Yai Manan sekalian, wana khususan Mbah Skandar sekalian, wana khususan Mbah Master Huda sekalian, wana khususan Rama Yai Solhan Srewang, wana khususan Rama Yai hadirin Srewang, wana khususan Rama Yai Mahmud Srewang, wana khususan Sabu Hasan Asadili Srewang, wana khususan Umina Hajah Marfu'ah, wana khususan Rama Yai Husna bin Ihsan. Allah firlahu warhamhum wa'afihim wa'fu anhum bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa nuhasu khuson nggih kagem arwah ingkang rumiyin nderek ngrintis Pondok Pesantren Darul Mutakin menika nggih ingkang pertami menika
Mbah Haji Sugino nggih sing kangelan melok bangun kat pertama. Mbah Haji Sugino ingkang kaping kalipun Mbah Haji Rain niku gadah tanah damel Pondok Jaler menika nggih ingkang salajengipun Mbah Haji Sumaji kalih istri wakaf tanah musala niku 3 meter 50 meter nggih Mbah Haji Sumaji dalem pas ngajeng kula depan niku. Terus ingkang salajengipun nggih menika Mbah Matajib termasuk sebagai keamanan benteng pondok pesantren nggih Darul Mutakin. Ingkang salajengipun Mbah Samsudin ingkang sesarengan bangun kat mulai nggih awal nggih. Ingkang salajengipun nggih menika Mbah Abu Nawawi sing kula jak ngrintis mucal lare-lare nggih kat awal ngantos ngurumi ini kita nggih. Terus wonten napa nggih santri-santri sing termasuk ninggal datang pondok pesantren nggih menika termasuk napa suhada pondok pesantren nggih ninggal datang pondok pesantren. Pertama ingkang nami santri nggih Kang Misrun nggih Mas Misrun niku riyen masyaallah santri king griya mboten dibetani sangu. Terus teng pondok niki wayah panen drep karepe golek sangu nggih. Dan niku lara panas ngombe budrek sekali sekawan. Darak 3 dinten niku ninggal krana napa nggih overdosis nggih ninggale teng mriki. Niki rencana nggih kula dipun dawuhi Rama Yai kula makame nami Misrun niku kan mindah dateng wingking nggih. Napa niku dikepalaken kalih abah niku masalah santri sejarah perintis pondok pesantren Darul Mutakin nggih. Ingkang salajengipun nggih Mas Supriyanto nggih Mas Supriyanto niku nggih ngoten santri sing ninggal datang pondok teng kantor niku dalam keadaan riyadhah poso niku tasik maghrib ajeng buka niku tasik salaman kali kula. Bar maghrib niku dalam keadaan tahiyat akhir niku dijak buka pas kula ngilir yasinan niku pun mboten wonten nggih. Niku termasuk syuhada pondok nggih. Lan santri-santri lain ingkang jugi nggih ninggal dalam keadaan tasih thalabul ilmi kita dongaken sesarengan nggih mugi-mugi nggih husnul khotimah segala napa dosanipun dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala nggih. Bi barakati suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wonten ketinggalan sedhikit nggih. Namine Mbah Karno niku riyen angger bangun niku golekne sego nggih. Golekne sego muter-muter teng masyarakat njuk giliran napa niku sekul kangge sarapan nggih para bapak tukang nggih. Mugi-mugi rahmatan wa rahmatan ila yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan dumateng para arwah nggih ingkang terutama tertulis nggih dateng iki kertas menika kraten lajeng kula waosaken setunggal 500 arwah mungkin wekdalipun ora cukup sak jam. Jadi insyaallah nggih Gusti Allah sampun mangertos nggih. Kita doakan sesarengan mugi-mugi terutami arwah ingkang tercatat wonten ing mriki ingkang kula mboten saged maos tunggal-tunggal mugi-mugi nggih selalu pikantuk maghfirah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nggih. Mugi-mugi amal saenipun katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala
lan mudah-mudahan kuburipun dhateng Allah dipun dadosaken kubur ingkang merupakan raudhatun min riyadil jannah, lan umumipun dumateng seluruh keluarga kita ingkang sampun ninggal ingkang boten tercatat dhateng mriki sempatan ugi kita dongaken sesarengan mugi-mugi selalu pikantuk maghfirah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi nggih seluruh amal kesaenanipun dipun tampi wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhina wa jami' ustadina wa asati ustadina wa jami' ustadi auladina aina makanu khusun fil ma'had min haji tulab Lampung, khusun ma'had Ponorogo Mayak, wana khusus ma'had Lirboyo, lemafir lahum warhamhum wa'afi ma'fanhum, wana khusus ma'had Darussalam Trenggalek, lemafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fanhum bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiyah ila arwahi jami' jaddina wa jaddatina, mbah-mbah kita, wana khusus Mbah Raden Surya sekalian, Mbah Raden Surya Atmaja sekalian, Mbah Yai Raden Surya Makwalam sekalian, Mbah Yai Ibrahim sekalian, wajami'i jaddina wa jaddatina aina makanu rahmatan firatan ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kang salajengipun nggih mangke kagem khusus nggih Bapak Ibu kita sak mangke nek kawula nyebut Abina wa Umina, kita panjenengan membayangaken nggih wajahipun Bapak Ibu kita ingkang sampun seda lebih-lebih ingkang tasih sugeng nggih. Mangke kula nyebut Abina wa Umina, jenengan membayangkan meneteskan air mata nyuwunaken ngapura dhateng tiyang sepah kita kekalih. Keranten kita gesang dhateng alam donya niki nek pengin mulya aja sampai lali karo wong tuwa nggih. Wong tuwa sing tasih sugeng lebih-lebih nggih tiyang sepah kula ingkang sampun nggih mudhumine kita niki ampun ngantos putus Fatihah. Hadiyah ila Abina wa Umina. Monggo sebut kiambak asmanipun. Abina wa Umina ya Allah. Abina wa Umina ya Allah. Abina wa Umina ya Allah. Bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiyah ila ruhi wa ma fi hadhil qaryah wa man cikal bakal fi hadhil qaryah wa nakhusu
ila jami'i talamidina wa talamidatina wa aulatina wa banatina wa jami'alina usan man khadaru fi hadzal majlis ya Allah panjenengan paring kesehatan zahiran wa batinan ya Allah panjenengan paringi rezeki ingkang kathah halal barokah ya Allah panjenengan paringi saged ziarah datang Makatul Mukarramah ya Allah putra-putranipun soleh solihah kuraganipun mawaddah warahmah ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan Hadiah Fatihah kita tujuaken dumateng arwah-arwah ingkang sampun ngrumi ini ingkang terkait kali perjuangan Pondok Darul Mutakin menika nggih kita dongaaken mugi-mugi sedaya barokai dhateng Darul Mutakin menika kanthi barokahipun para masyayikh mugi-mugi Darul Mutakin menika dhateng Allah dipun paringi istiqomah nggih tambah meriah santri tambah kathah nggih santri-santri mugi-mugi dados santri ingkang khairun nas anfa'uhum linnas bi barokati suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bisyai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullah Al-azim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim.
hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. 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 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu taqarruban ila Allah. Usani ila arwahi jami'i masyayikhina wa jami'i ustadina wa asati ustadina wa asatati auladina aina makanu wa nakusuhuson jami' arwah alladzi kutiba fi satar wa jami' arwah alladzi la kutiba. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu wa afdalu dzikri falam anahu qauluhu la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, syatiqul watin, amin, la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, syatiqul watin, amin. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, syatiqul watin, amin. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah para bapak ibu. Mugi-mugi doa kita sarengan dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi seluruh arwah ingkang kita kirim mugi-mugi injang menika pikantuk maghfirah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lan kita ingkang hadir mugi-mugi sedaya hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu wali santri ingkang kula hormati, terus kula pertama nggih niki ngaturaken daya kelepatan saagong-agungipun mbok menawi selama panjenengan datang mriki kat wingi nggih wonten ingkang boten dahar, misale enten sing wau dalu tileme dicokoti nyamuk, wae kula nggih sak keluarga besar boten saged maringi tempat ingkang sae. Mugi-mugi nggih sedaya niki ingkang panjenengan curahaken niki dados amal ibadah panjenengan sedaya nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kawula surga besar Darul Mutakin niki sangat napa nggih ngucapaken matur nuwun sanget nggih atas bantuan panjenengan. Kalau wingi ketika anak-anak wangsul nggih kula bentani napa blangko kagem tumbas keramik. Monggo Mbah Yai diaturi. Nggih alhamdulillah nggih kanthi perjuangan panjenengan keramik ingkang nggih saking jariah ingkang dibeto anak-anak niku angsal 400 kotak nggih. Angsal 100 kotak. Lah niku kan ukurannya niku 18 meter kali 42 meter. Niku nek dihitung nggih keramiknya sekitar 700 kotak nggih. Alhamdulillah mau dalu ketambah saking alumni niku ngumpul dana nggih 7.700.000 niku nggih dipun serahaken kangge nyekapi keramik niku. Nggih alhamdulillah dados kula isinipun nggih matur suwun atas bantuan panjenengan, amal jariah panjenengan. Mugi-mugi amal jariah panjenengan katampi dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nggih Bu nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Lan kula sekeluarga besar sangat bungah nggih atas rawuhipun panjenengan yang kuyung putra-putra kita nggih. Niki napa kagem pengajian ngeten niki nggih. Mboten saking wali santri mboten kiyat. Niki ingkang gadah hajat niki wali santri. Kula namung kanggo nem. Dadi sing urunan duit ya wali santri, sing nggawa pitik wali santri, sing nggawa beras wali santri, masyaallah. Nggih mugi-mugi sedaya niki dados amal jariah kita. Harta niki lah harta sing hak milik kita ingkang benjing bakal manggi kita datang ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Lah harta benda kita sing tasik merupakan kebun sawit, kebun karet, tambak, tangkil nggih. Teng niki enten anu Pak Di kula sing saking Lampung Timur niki ngen tambak. Lah niku sedaya tasik merupakan amanah. Nggih, amanah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Titipane Allah. Sak wayah-wayah kali Allah disikat niku pun mboten jam-jaman niku nggih. Mboten jam-jaman. Tapi nek sing pun panjenengan curahaken kangge amal jariah, kangge nyengkuyung putra-putri panjenengan wisuda menika, insyaallah sedanten niki dados amal jariah. Nggih, para bapak, para ibu ikhlas nggih? Ikhlas insyaallah dipun bales. Niki wangsul saking pengajian mangke dhateng Allah dipun balesaken nggih dening Allah 10 kali lipat ingkang panjenengan nggih kagem nyengkuyung pengajian menika. Nggih, amin. Duka balese Allah mboten ketawis. Engko pas balik pengajian terus nang omah nek dhuwit maune urunan 1 juta dadi 10 juta mboten. Nggih, dilalah enten wayahe keluargane kita sakit dilalah diparingi sehat. Kanten napa niku sedekah. Lan malih para bapak ibu ingkang kula hormati nggih supados putra-putri kita niki dados putra-putri ingkang saleh-salehah niki terutama tiyang sepah kedah dermawan nggih kados panjenenganipun apa Mbah Yai Syafaat
Blok Agung niku nggih abahe niku bakul es. Dadi angger anu bakul es sider es niku dipun itung duwite. Kira-kira pun kena dingge blonjo malih niku terus mampir teng pondok. Kang pondok iki es tak sedakone dongakne ya anakku syafaat dadi wong alim. Karena niku lho Bu. Bapake niku napa? Sedekah dateng santri, njauk donga dadi wong alim. Niku masyaallah nggih. Sak turune Mbah Syafaat Blok Agung masyaallah luar biasa. Terus abahe iku lho Mbah sajam ngoten. Dadi lek teng pundi-pundi mawon cethuk kiai ngesaki dhuwit. Nggih diwehne kiai kabeh. Wis ora usah didelok-delok pira. Nggih. Lah niku ngoten niku. Yai, pun kiai nom mbok yai sepah. Niki kula nyuwun donga niki putu kula mang dongakne dhateng apa Allah kersane dados putu ingkang alim alama. Lho, krana dongane mbah niku masyaallah. Yoga kula sing jalur niku. Cita-citane luar biasa. Niki bulan 11 nyuwun donga restune kula kali ibuke niki berangkat teng Mesir dalam rangka wisuda putra kula Muhammad Jawaril Ma'arif. Nggih, setelah wisuda dereng purun wangsul tasik namatne anggenipun ngapalke Al-Qur'an datang Mesir. Setelah hafal Al-Qur'an datang Mesir selesai mungkin ditempuh 3 bulan apa pinten selesai. Kalih kursus bahasa Inggris datang Mesir. Lah niki mboten purun balik tasik melanjutkan S2, S3-ne nggih datang Inggris. Nggih datang Inggris. Nggih, masyaallah luar biasa. Niku karena niku karena sedekah mbah niku lho. Luar biasa cita-citane. Dadi kula kalih ingin namung apa? Namung nderekaken pumpung abah ibuke tasik sehat keranten zaman akhir menika memang butuh generasi-generasi ingkang tangguh nggih ingkang tangguh. Dadi sakniki ini asline bahasa niku menguasai kata bahasa Inggris niku pun ngeses dialog kali wong Inggris bahasa Arab napa malih nggih bahasa Mandarin pun kathah. Tapi niki tasih ajeng khusus bahasa Inggris malih sing kangge tingkat elit atur nggih. Tingkat elit. Mila nggih monggo para bapak ibu lek gadah rezeki nggih pokoke monggo yuga-yugane kita sedekah. Kula ngoten. Kula niki lak teng masjid nggih, teng masjid niku kali ibu misalnya duit-duit 20.000 kula mboten purun. Wong nang kotak masjid kok 20.000 Bu. Paling titik 50.000. Nggih ngoten niku kula niat nggih kagem putu kula. Lah mboten ngoten ya Allah kula badhe ngeteraken sedekah kula rezeki kula mang dugaaken ya Allah. Kula ki nate teng Tugu Mulya Jumatan. Muga kula niat ngeterne sedekah kula teng Tugu Mulya. Kula ngisi kotak 100.000. Lah balik niku lho dilatih cegat wali santri niki amal jariyah pinten? 2 juta. 100.000 dibalik 2 juta masyaallah. Nggih sering kula ngoten niku nggih. Sering. Dadi mila monggo. Nggih, krana para aulia. Para aulia niku mendapatkan derajat aulia. Niku mboten karena ibadah, mboten karena zikir. Jadi ala inna aulia Allah layanaluna darajatal aulia bi kasratis salat wa zikri wa inna ma yanaluna bisah wa husnul khuluq. Jadi para waline Allah niku nggih. Jadi mendapatkan derajat aulia tidak karena dikir tapi karena lomo. Nggak enak waline Gusti Allah niku medhit mboten enten. Nggih. Sing medhit iki wali murid kadang-kadang. Lah mau sebagian mawon kadang-kadang nggih. Penurunan anak wis sudah kadang-kadang gemreneng nggih, komen dan sebagainya. Nggih, mugi ingkang hadir menika mboten termasuk nggih wali-wali santri sing medhit nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Saestu kula iki lak teng masjid-masjid mboten nate. 20.000 atau 10.000 apa meneh 5.000 insyaallah mboten nate Bu. Wes paling titik 50.000 kula niati nggih nyedekah putune. Nggih, ngoten nggih jenengan binjing bapak-bapake ngoten nggih lak teng masjid aja 5.000 lah Pak. Masjid kok 5.000. Sakniki nitipne mobil kalau teng parkiran 5.000 mosok nggih yuga kita niki sing perlu masalah kita niku digetak kali Gusti Allah wal yahsal ladzina law taraku dzurriatan di'afan khaufu alaihim wal yattaqullah wal yaqulu qaulan sadida. Para panjenengan kabeh wali santri aja sampai kowe padha wedi nek sampai ninggal anak putu sing dhaif sing lemah terutama
lemah agamane, lemah imane, lemah ilmune. Nggih. Wis diketak kali Gusti Allah kita niki. Lan malih Kanjeng Nabi ndawuhaken ngeten. Nggih. Nggih. Jadi Masya Allah sangat ngeri. Mantaroka waladahu jahilan, sing sapa wong ninggal anak putu bodho ilmu agama. Kullu dzanbin amila ilaih, semua dosa yang dilakukan anak benjing teng akhirat belek ning ngene wong tuane. Naudzubillah summa naudzubillah ming dzalik. Makane nggih kesempatan iki masalah kula nyuwun tulung dhateng panjenengan sedaya, terutama nggih para ibu nggih kula nyuwun apa doronganipun Fatihah. Keranten santri mbiyen kali santri saniki beda nggih. Terus santri mbiyen niku misale mboten jamaah dipecut jamaah. Lak santri saniki mboten jamaah dipecut balik. Nggih, dados kula niki sakniki nggih memang jamaah tetep napa niku menjadi kewajiban datang pondok pesantren. Santri wajib jamaah. Tapi sakmenika nggih para pengurus niku kalau bejani lek nggugah santri aja nggawe kayu, aja nggawe gebuk, aja disepak. Gawane banyu. Dadi lek subuh niku enten sing beto tangki pengurus, beto tangki semproti teng kamar-kamar. Nggih, dadi mboten sakit tapi insyaallah tangi. Lek sing nemene mboten tangi, mangke badhe salat didenda kon maca Yasin teng halaman, nggih. Teng halaman. Dadi sakniki niki mboten kereng tapi ketat. Nggih, mila nggih kawula kali ibuke niku sakmenika masyaallah nggih akhir-akhir menika nggih prihatin sanget. Dadi angger jam 2:30 jam 3 tangi. Lah napa ndongaaken anak-anake panjenengan nggih keranten sakniki namung donga niku lho nggih, namung donga. Makanya terutama ibu nggih kula nyuwun tulung nggih ndukung kawula, bantu kawula kagem ndongaake putra-putri panjenengan mugi-mugi kanthi mangke doa kita sedaya putra-putri kita mangke dipun angkat derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih sakniki niku namung senjatane donga istighfar. Dadi tulung ibuke nggih putra sing tasih pondok terutama atau putra-putrane panjenengan tasih alit terus diiring kali Fatihah nggih. Diiring kali donga. Krana dongake ibu niku koyo dongane malaikat nggih. Dongane ibu koyo dene dongane malah malaikat. Dadi aja waleh-waleh nek anak yogane mboten kerasan terus dongane aja waleh-waleh. Aja sampai putra kita gagal. Lek putra kita gagal ngene kok terancam nggih. Dadi seluruh amal perbuatan anak benjing datang akhirat diblekne datang tiang sepah kakale. Naudzubillah summa naudzubillah ming dzalik. Nggih jane tasih kata ingkang ajeng kula aturaken tapi berhubung wekdal niki wisudane kathah sanget nggih. Dadi kat mulai Al-Qur'an binadri metode yambua juz amma terus Al-Ngimriti Alfiyah Ibnu Malik mantek balaghah nggih. Dadi mugi-mugi nggih napa niku kita doaken sarengan putra-putri kita estu-estu dhateng Allah dipun dadosaken putra-putri ingkang saleh saha salihah nggih. Ingkang kelas 3 niki Bu, kelas 3 SMP, kelas 3 SMA niki pokoke terutama Gus wali santri kula nyuwun dukungan nggih nek saged aja pindah-pindah. Keranten nelak pindah-pindah niku nggih mangke wis pindah. Napa pindah segalane? Mangke sing teng mriki wayahe dinae Ngimriti nek pindah balikne teng Jurumiyah. Wayahe dinae Alfiyah nek pindah balik dateng Jurumiyah malih. Dadi harapan kawula niki klaten kula sampun nyiapi pendidikan nggih. Pendidikan dadi kat mulai SMP, SMA Al-Qur'an, Darul Mutakin, perguruan tinggi. Teng mriki perguruan tinggi niku ajeng mendhet jurusan apa enten nggih. Kat mulai jurusan PAI, jurusan agama, manajemen, perbankan syariah, ekonomi syariah, hukum enten. Jadi pun niki lek putra-putra panjenengan milih niki pun ada 5 jurusan nggih. Kuliah teng mriki pun ada 5 jurusan. Dadi dosene mboten saking dalam pondok mboten, dosene saking dosen setit, saking dosen subulus salam. Karena sing ekonomi kali napa hukum niki nyabange subulus salam. Iki dosane sing mriki. Lah sing niki nggih pendidikan, manajemen,
terus perbankan syariah niku saking Sedit Gumawang. Nggih. Terus kula nyuwun dukunganipun nggih lek saged kersane istiqomah, lek saged nggih mangke teng mriki sampai napa khidmah sampai ngajar bar niku mangke nggih monggo badhe teng pundi nggih. Masyarakat enten sing nyusul teng Mesir juga kula enten sing nyusul mangke teng Inggris monggo nggih monggo sedanten pun enten dalane pun enten carane nggih pun enten dalan nggih mila monggo kita doakan sarengan putra-putri kita dukung sesarengan mugi-mugi SDT putra-putri kita menjadi harapan kita menjadi manusia ingkang khairun nas anfa'uhum linnas. Amin amin ya rabbal alamin. Saking kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Nasrullah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Hadirin tamu undangan yang kami hormati, marilah sejenak kita khidmat menyimak prosesi tasyakur Khatmil Quran Binadri Pondok Pesantren Salafiyah Darul Mutakim yang berjumlah 71 santri, terdiri dari 37 santri khotimin binadri dan 33 santri khotimat binadri. Kepada seluruh khotimin diperkenankan memasuki tempat prosesi. Hadirin dimohon berkenan untuk berdiri. Ilham Pratama bin Saiful Amin, alamat C2 Mulya Jaya. Indri Fatimatuz Zahra binti Korben, alamat Karya Jaya. Farhan Tamami bin Imam Sihabuddin, alamat Burnai Mulia. Rahmatul Aini binti Imam Royani, alamat Burnai Mulia. Muhammad Muhsin bin Safarudin, alamat Tulung Harapan.
Nina Az-Zahra binti Imam Syafi'i, alamat Kurungan Nyawa 1. Muhammad Saif Al-Farisi bin Muhammad Sadikin, alamat Tanjung Kuku. Wanita Khairul Ummah binti Muhammad Suudi, alamat Sumber Mulyo. Kurnia Denata bin Solikin, alamat Burnai Jaya. Hasnah Aprilia binti Sutiono, alamat Ratu Durian. Isanul Sabin bin Agus Susanto, alamat Karang Melati. Rizka Mazida binti Sugio, alamat Sukoharjo. Reza Arliando Ramadhani bin Suratman, alamat Sumber Harapan. Via Zohratun Nisa binti Imam Hanafi, alamat Dambo Makmur. Muhammad Rizki Akbar Anggara bin Mujiono, alamat Duren Gadis. Naila Khairiatul Muzayyana binti Suharsono, alamat Teping Suluh. Ahmad Fadil Al-Funnaja bin Sumijan, alamat Cahya Maju. Sifana Laura Sifa binti Musliman, alamat Tulung Harapan. Prabu Mandala bin Nurbadi, alamat Cahya Tani. Nawa Nailatul Faza binti Sukamto, Fuad Lutfi, alamat Tulung Harapan. Chandra Nur Taufik bin Widodo, alamat Sukoharjo. Iin Indah Dewa Lestari binti Syaiful Rohman, alamat Saleh Muki. Galibi Muhlisin bin Sutrisno, alamat Tegal Sari. Afifah Khalifatun Ni'mah binti Maksud, alamat Saleh Muki. Alif Satrianingrum bin Riono, alamat Karangmarga. Marisa Aulia binti Bastomi, alamat Karang Melati. Rizky Ramadan bin Satino Kamal, alamat Purworejo. Nana Putya Nur Rifaatul Ulya binti Muhammad Naam, alamat Jaji Mulya 2. Naufal Rafi Arrauf bin Abu Samsi, alamat Sumber Sari. Lutfiatul Aini Asofa binti Mustaman, alamat Karang Menjangan. Eko Adi Prasetyo bin Muhammad Soleh, alamat Sri Mulyo, BK 16. Dita Valencia Seva binti Heri Keswanto, alamat Lempuing Mesuji. Edi Pramusta bin Sarnudi, alamat Gading Sari. Rahma Lydia binti Hardianto, alamat Teping Suluh. David Kurniawan Saputra bin Pendi, alamat Pondok Sugo. Linda Dewi Hidayati binti Wakini, alamat Purnai Jaya. Ibnu Farisadin bin Sukardi, alamat Lampung Barat. Nur Ika Laili Warohmah binti Wasro, alamat Ulai Gading. Ahmad Rajfandi bin Ahmad Fatah, alamat Srikaton Air Saleh. Asfiatul Lailia binti Ahmad Muklis, alamat Karangmanik. Gandhi Reza Kurnia bin Samsudin, alamat Karanganyar. Alina Indriasari binti Solihin, alamat Catur Tunggal. Ansori Nur Hafid bin Sudirja, alamat Srikaton Air Saleh. Ervina Desjani binti Mujianto, alamat Sumber Sari. Akmal Rizki Al-Fatin bin Sugito, alamat Meluai. Putri Viola binti Seswanto, alamat Teping Suluh. Uzain Hamdani bin Ikhwan, alamat Lubuk Seberuk. Maisa Dwi Saputri binti Mujiono, alamat SP3 Talang Makmur. Zulkifli Dafa Octavia bin Iskandar, alamat Karya Jaya. Agnes Anggraini binti Katimin, alamat Purworejo. Muhammad Zidanul Akbar bin Muhtadi Hasim, alamat Burnai Jaya. Antin Lestari binti Agus Surahman, alamat Burnai Mulia. Restu Ilahi bin Yatemo, alamat Srikaton. Putri Ulandari binti Asmadi, alamat Mulai Gading. Sofwan Zidni bin Sucito, alamat Sungai Lilit. Nafisa Nur Setiari binti Nur Surahman, alamat Suryakarta. Kevin Ferdiansyah Pratama bin Kamat, alamat Srikaton. Khalifatul Munawaroh binti Rianto, alamat Sumber Sari. Muhammad Syahril Asya bin Nur Halim, alamat Rejo Mulyo. Ines Wanyuk Saputri binti Tekat, alamat Sumber Sari. Muhammad Egi bin Muhammad Soimun, alamat Nyukang Harjo. Flora Kenza Herlina binti Suherman, alamat Rantau Durian 1. Muhammad Aziz Ridwan bin Abdul Rahman, alamat Umpu Kencana. Via Ainun Ni'mah binti Abdul Bari, alamat Karangjaya. Muhammad Hotmil Ramdhani bin Warsito, alamat Tulung Harapan. Muhammad Faiz Amin bin Komari, alamat Tegal Sari. Watahayan bin Sulaiman, alamat Tanjung Sari. Reza Ardika bin Supriyadi, alamat Burnai Jaya. Wawan Setiawan bin Samuji, alamat Tanjung Sari.
Hadirin diperkenankan untuk duduk kembali. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل القرآن اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا لنا إنك أنت التواب الرحيم في واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم بحرمة حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة ختم القرآن وشرفنا بشرفة ختم القرآن وأكرمنا بكرامة ختم القرآن وألبسنا بغنى ختم القرآن ودخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا بحرمة ختم القرآن اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ما تلوناه ونور ما تلوناه لروح نبي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وللروح وأولاده وأزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليه وسلم وللروح آبائنا وأمهاتنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأستاذنا وأقربائنا
علينا وعلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم وآله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لنا في الدنيا قالنا وفي القبر منيسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رافقا ومن النار سترا Dilanjutkan pemberian cindera mata dan piagam penghargaan. 3 juara terbaik kepada Khotimin bin Nadri yang telah mengikuti pendidikan Torekoh membaca dan menulis Al-Quran metode Yanbu'a di Pondok Pesantren Salafiyah Darul Mutakin, Karang Melati, Semendawai Timur, Oku Timur. Kepada nama-nama yang dipanggil diharapkan untuk berdiri. Juara terbaik nomor urut 3 Wisuda Khatmil Quran bin Nadri Pondok Pesantren Darul Mutakin diberikan kepada peserta yang bernama Muzayin Hamdani bin Ikhwan. Peserta terbaik Khotimin nomor 3 yang diberikan kepada Dita Valencia Zeva binti Heri Keswanto. Khotimin terbaik nomor 2 Wisuda Khatmil Quran bin Nadri Pondok Pesantren Darul Mutakin diberikan kepada peserta yang bernama Muhammad Faris Al-Farisi bin Muhammad Sodikin. Peserta terbaik nomor 2 yang diberikan kepada Rizka Majidah binti Sugio. Juara terbaik nomor 1 Wisuda Khatmil Quran bin Nadri Pondok Pesantren Darul Mutakin diberikan kepada peserta yang bernama Muhammad Syahril Asya bin Nur Halim. Juara terbaik pertama diberikan kepada Ulfatul Khairiyah binti Muhammad Khomarudin. Kepada beliau Romo Ki Haji Abah Nuruddin dan Ibu Hajah Ma'rifatul Munawwarah diharapkan untuk naik ke atas pentas memberikan piagam penghargaan. Untuk nama-nama yang disebutkan tadi silahkan maju ke depan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Ibu akan memberikan hadiah kepada para juara. Yang juara 1 yaitu 150.000, tepuk tangan. Yang juara 2 100.000, yang juara 3 50.000. Itu tanda terima kasihnya Ibu kepada para anak-anak kami yang telah berprestasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Haji Agus selaku panitia pengajian akbar Pondok Pesantren Darul Mutakin memberikan tambahan hadiah kepada para santri yang berprestasi. Belum saya hitung, bareng-bareng mungkin hitung. على من أوحي القرآن صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه
بقلب خالص نوى محب راغب القرآن. حنت وحنيني للهادي حبيبي أحمد يا حبيبي حبيبي ولا غيرك يرضيني. حنت لك راحي يا مداوي جروحي خدم ومريد بابك الجنة موضيني. حنت وحنيني للهادي حبيبي أحمد يا حبيبي حبيبي ولا غيرك يرضيني. حنت لك راحي يا مداوي جروحي خدم ومريد بابك الجنة موضيني. أحمد رسول الله خذوني وياكم أحج بيت الله وزر النبي معاكم. أحمد رسول الله خذوني وياكم أحج بيت الله وزر النبي معاكم. يا عشاق الهادي من قلبي بشراكم قد لاح نور الزين وأضاء عيناكم. أحمد رسول الله خذوني وياكم أحج بيت الله وزر النبي Selanjutnya sesi foto bersama. Kepada keluarga dalam dipersilahkan untuk memasuki prosesi.
Kepada beliau diucapkan terima kasih. رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان إذا دعوت فادعوا الإله وإن استجرت فلذ بالله إذا دعوت فادعوا الإله وإن استجرت فلذ بالله ما لنا مولى سواه عفو كريم ورحمن رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان رب له الأسماء الحسنى تسبح له الأكوان إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل مكان اتق الله وله اصبر فصبر في العقبى حميد Hadirin tamu undangan yang saya hormati, marilah sejenak kita khidmah menyimak prosesi tasyakur tahfidz juz 30 yang berjumlah 52 santri, terdiri dari 30 santri khotimin dan 23 santri khotimat tahfidz juz 30. Kepada seluruh khotimin diperkenankan memasuki tempat prosesi.
Wisudawan wisudawati juz amma 2024-2025. Angga Ramadhani bin Suyatman Lubuk Harjo, Ardi Saputra bin Mansur Mataram Jaya, Rizky Ramadhani bin Sutino Mekarsari, Muhammad Khairul Fuad bin Muhammad Musrifan Pancamulya, Arjunil Wafa bin Warnu Hambali Tania Makmur, Firgi Andestra bin Hardianto Gading Sari, Habib Manansyah bin Yono Langsat Hulu, Siti Susilawati binti Imron Palembang, Halimatus Sadiyah binti Mu'alim Cahyatani, Alifah Nurjihan binti Basiron Mekarsari, Dia Asrofiyah binti Miswanto Tugu Mulyo, Siti Rofiah binti Sarman Lubuk Seberuk, Selvi Revina Putri binti Riyadi Suryakarta, Nazilatul Latifah Amin binti Amin Fauzi Cahyatani, Asrori Vega Zakian bin Sutiman Sukoharjo, Muhammad Afrizal Habibi bin Muhammad Imam Markus Pangkalan Benteng, Muhammad Arif bin Joko Widodo Talang Makmur, Akbar Mujahidin bin Susanto Karang Melati, Fahri Kutawa bin Muhammad Romzi Menangan Tengah, Ferdian Syah Akbar Rahman bin Sukirman Burnai Jaya, Muhammad Fakih Mubarak bin Jumari Muhammad Najib Tebing Sari Mulia, Lutfi Lailiatur Rahma binti Lukman Effendi Karang Menjangan, Jessica Hidayatul Umayyah binti Muhammad Nur Khalil Palembang, Wulan Ayu Apriani binti Abdul Jalal Tegal Sari, Kaila Nur Syafadianti binti Sumaria Palembang, Alia Irisalina binti Sutrisno Burnai Jaya, Naila Sifatur Rahma binti Imam Wahyudi Sindang Sari, Muhammad Nuril Huda bin Sutashid Gading Sari, Muhammad Amin Naim Fali bin Ahmadi Kutosari, Muhammad Alfi Suad bin Dartiri Ahmad Karang Melati, Aziz Nurahim bin Ahmad Yasin Ula Butar, Afriyadi Syamsi Fitoris bin Ramin Talang Makmur, Muhammad Restu Juanurdin bin Cucu Hermanto Pitaling Jaya, Hafid Fahim Muarif bin Ma'ruf Sumber Makmur, Siti Rasyada binti Sukismanto Sungai Belida, Puji Astuti binti Suraji Betung Timur, Rida Fatihatul Amanah binti Roni Effendi Taraman Jaya, Jazilut Fatul Badriah binti Ihsanuddin Tania Makmur, Beta Anjani binti Sujarno Taraman Jaya, Devi Nurul Arifin binti Zainal Arifin Sumber Harapan, Vina Nihayatul Husna binti Imam Sya'roni Karang Melati, Irfan Maulana bin Ahmad Soleh Sumber Harapan, Muhammad Falan Afifi bin Edi Susilo Talang Makmur, Abdul Aziz bin Saikun Pawang Tikar, Ahmad Dani Al Aziz bin Suyitno Karya Jaya, Muhammad Maulana bin Puku Sandrawanta Tulung Harapan, Muhammad Rifki Aditya Al-Maktuf bin Heri Supriyadi Karang Suci, Algis Alfasalam bin Effendi Karang Melati, Rizky Aldiansyah bin Sukadi Meluai Indah, Kamelia Ditaning Tias binti Muhammad Ahmadi Kota Baru, Melin Nur Anjani binti Johana Melati Jaya, Alfi Lutfiatun Nafiah binti Joko Mulazin Karang Menjangan, Aulia Zizan binti Nurul Anam Burnai Mulia, Naza Magnifia binti Supagi Sukoharjo, Vika Elviani binti Suparno Gading Sari, Siti Wijilistari binti Susilo Muara Kuang. صحالي
أعبدك ربي Surah At-Tariq Makkiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu tsaqib in kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz falyanzuril insanu mimma khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bainis sulbi wat taraib innahu ala raj'ihi laqadir yauma tublas sarair fama lahu min quwwatin wala nasir was-samaa'i dhatir raj' wal ardi dhatis sadr innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa minasy syakirin Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana
atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Dilanjutkan pemberian cenderamata dan piagam penghargaan kepada 3 khotimin terbaik tahfidz juz 30 yang telah mengikuti pendidikan tahfidz juz 30 di Pondok Pesantren Salafiyah Darul Muttaqin, Karang Melati, Semendawai Timur, Oku Timur. Juara terbaik nomor urut 3 wisuda tahfidz juz 30 diberikan kepada Asrori Vega Zakian bin Sutiman. Juara terbaik khotimat nomor 3 wisuda khotmil Quran juz 30 diberikan kepada Siti Susilawati binti Imron. Juara terbaik nomor 2 wisuda tahfidz juz 30 diberikan kepada Muhammad Fakih Mubarak bin Najib. Juara terbaik khotimat nomor 2 wisuda tahfidz juz 30 diberikan kepada Naza Mailivia binti Supagi. Juara terbaik nomor urut 1 wisuda tahfidz juz 30 diberikan kepada Aziz Nurrohim bin Ahmad Yasin. Juara terbaik khotimat nomor 1 wisuda tahfidz juz 30 diberikan kepada Nazilatul Latifah binti Amin Fauzi. Kepada Romo Yai Abah Nurudin dan Ibu Hajah Ma'rifatul Munawwaroh diharapkan untuk naik ke atas panggung.
قارئ القرآن يا حافظ الذكر أبشر بخير جنان في ساعة الحشر أبشر بخير جنان في ساعة الحشر يا قارئ القرآن يا حافظ الذكر أبشر بخير جنان في ساعة الحشر أبشر بخير جنان في ساعة الحشر يا قارئ القرآن يا حافظ الذكر أبشر بخير جنان في ساعة الحشر يا قارئ القرآن يا حافظ الذكر أبشر بخير جنان في ساعة الحشر أبشر بخير جنان في ساعة الحشر اقرأ كتاب الله في راحة وأمان تفكر في معناه تنجو مدى الدهر اقرأ كتاب الله. Acara yang selanjutnya, prosesi wisuda dan ikhtitam al-imriti Madrasah Diniyah Pondok Pesantren Darul Mutakin yang berjumlah 45 santri, terdiri dari 23 khotimin dan 22 khotimat. Kepada seluruh khotimin diperkenankan memasuki acara prosesi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah wisudawan dan wisudawati Imriti tahun 2025 Pondok Pesantren Salafiyah Darul Mutakin. Dumateng Abah Nuruddin dan Ibunya Ibu Ma'rifatul Munawwaroh diperkenankan untuk ke prosesi wisuda menyerahkan ijazah Imriti. Waktu dan tempat kalau semoga agung. أدفيت على الحسن العبر
Musa, putra dari Bapak Baihi dan Ibu Nurhayati. Alamat Bulai Gading, Musibahnya Asin, Mubah. Muhammad Zakia Farhan, putra dari Bapak Hamdani dan Ibu Turyani, Bawang Tikar, Sumendawai Timur, Oku Timur. Isan Abrori, putra dari Bapak Samiti dan Ibu Srinagun, Karang Mulya, Semendawai Timur, Oku Timur. Aldi Maulana, putra dari Bapak Samuji dan Ibu Sri Wahyuni, Minanga Tengah, Semendawai Barat, Oku Timur. Muhammad Khairul Fuad, Asrul Effendi, putra dari Bapak Kalim dan Ibu Sumiati, Harapan Makmur, Semendawai Timur, Oku Timur. Vicky Zaki Al-Azka, putra dari Bapak Muhsirun dan Ibu Mustaqawiyah, Cahaya Maju, Lempuing, Oki. Dinda Bekti Musyarofa, putri dari Bapak Barjono dan Ibu Asmini, Gading Sari, Mesuci Makmur, Oki. Ranum Pramukdia Ulfa, putri dari Bapak Winardi dan Ibu Leonita, Mulya Jaya, Semendawai Timur, Oku Timur. Anggun Aprilia, putri dari Bapak Supriyati dan Ibu Susmiati, Gurnai Mulya, Semendawai Timur, Oku Timur. Risma Safina, putri dari Bapak Bastomi dan Ibu Salama, Sri Bantolo, Belitang 2, Oku Timur. Aulia Kholisal Sabila, putri dari Bapak Suswanto dan Ibu Eni Romiato, Tegal Sari, Belitang 2, Oku Timur. Melinda Aprilia, putri dari Bapak Sumarno dan Ibu Yati, Taraman Jaya, Semendawai Siku 3, Oku Timur. Alfa Revandri, putra dari Bapak Ahmad Said dan Ibu Irma, Karangjaya, Belitang 2, Oku Timur. Dirli Saputra, putra dari Bapak Herianto, Gading Sari, Mesuci Makmur, Ogan Komering Ilir. Lutfi Ahmad, putra dari Bapak Sujarwo dan Ibu Legia, Karangjaya, Belitang 2, Oku Timur. Fauzi Nurrohman, putra dari Bapak Arizani dan Ibu Tia Sutiani, Burnai Jaya, Semendawai Timur, Oku Timur. Reza Aditya Pratama, putra dari Bapak Lili Suryanto dan Ibu Sutarmi, Tegal Sari, Belitang 2, Oku Timur. Ardiansyah, putra dari Bapak Sunarno dan Ibu Gianti, HTI, Mesuci Makmur, Ogan Komering Ilir. Muhammad Kurniadi, putra dari Bapak Sutarman dan Ibu Sumawarti, Lubuk Seberuk, Leming Jaya, Oki. Wulan Siami, putri dari Bapak Mutarom dan Ibu Mas Riyatun, Lubuk Seberuk, Leming Jaya, Oki. Uswatun Hasanah, putri dari Bapak Tugino dan Ibu Dasyem, Tulung Harapan, Semendawai Timur, Oku Timur. Alifah Intan Nuraini, putri dari Bapak Nur Rohim dan Ibu Suwarni, Tegal Sari, Masjid Makmur, Ogan Komering Ilir. Linda Ayu Safitri, putri dari Bapak Nur Rahmat dan Ibu Siti Khadijah, Kumpul Sari, Buai Madang, Oku Timur. Selvia Keiza Meilinda, putri dari Bapak Yusrison dan Ibu Nelly, Kota Tanah, Semendawai Timur, Oku Timur.
Syifa Maulida, putri dari Bapak Imam Turmudi dan Ibu Asmaul Munawaroh, Ulak Buntar Belitang Mulia, Oku Timur. Deswita Maharani, putri dari Bapak Solihin dan Ibu Solihati, Taraman Jaya, Semendawai Suku Tiga, Oku Timur. Ilmadon Nafiah, putri dari Bapak Rofi'i dan Ibu Hamsadun, Purnai Mulia, Semendawai Timur, Oku Timur. Nur Ali, putra dari Bapak Kurdi Budiman dan Ibu Tumirah, Srikaton, Air Saleh Banyuasin. Tio Firmansyah, putra dari Bapak Supriyono dan Ibu Hardini, Purnai Jaya, Semendawai Timur, Oku Timur. Edo Abriansyah, putra dari Bapak Muhammad Abdul Ghani dan Ibu Umi Nur Aini, Srikaton, Air Saleh Banyuasin. Akbar Nugroho, putra dari Bapak Amir Mahmud dan Ibu Sumini, Sido Makmur Bayung Lincir, Musi Banyuasin. Satria Wijaya, putra dari Bapak Ruslan dan Ibu Suwarti, Melati Jaya, Semendawai Timur, Oku Timur. Faris Arlino, putra dari Bapak Soehartono dan Ibu Masama, Karang Jaya, Belitang 2, Oku Timur. Mustika Riyadi, putra dari Bapak Wagianto dan Ibu Wagira, Karang Jaya, Belitang 2, Oku Timur. Aridatus Syafa'ah, putra dari Bapak Aminuddin dan Ibu Mas Fufatur Rodia, Awitan, Air Saleh Banyuasin. Muhammad Khairul Fuad, putra dari Bapak Muhammad Musrifan dan Ibu Siti Khalilah, Pancamulya, Air Kumbang Banyuasin. Naila Faizatul Zahra, putri dari Bapak Komaruzaman dan Ibu Mar'atu Solihah, Suryakarta, Masjid Makmur, Ogan Komering Ilir. Halimatul Jannah, putri dari Bapak Sutrisno dan Ibu Romadia, Tegal Sari, Belitang 2, Oku Timur. Nur Ika Laili Warohmah, putri dari Bapak Wasro dan Ibu Suranti, Ulai Gading, Bayung Lincir, Musi Banyuasin. Novatul Azizah, putri dari Bapak Joko Adi Purnomo dan Ibu Ratna Cuita, Muara Kuang, Kecamatan Muara Kuang, Ogan Ilir. Zahro Izzatul Mutahar, putri dari Bapak Muhammad Tohiran dan Ibu Zian Fitria Hanani, Saleh Jaya, Air Saleh Banyuasin. Nikmatul Aginda, putri dari Bapak Agun Widodo dan Ibu Sri Indasya, Kota Tanah, Semendawai Timur, Oku Timur. Ainiyatul Mu'azizah, putri dari Bapak Sirotol Abdul Aziz dan Ibu Musyafa'ah, Meluai Indah, Cempaka, Oku Timur. Aurelia Eka Pramudita, putri dari Bapak Yusuf Trikoyo dan Ibu Rusmawati, Meluai Indah, Cempaka, Oku Timur.
Ulangi tadi yang tadi nahnu. Tadi belum ada mic-nya tuh. Nahnu min faslil imriti min madrasatid dinyah Darul Muttaqin. Nurid an naqra an-nadhaim min nadhaimil imriti li Syekh Syarifuddin Yahya al-Imriti. Ayyuhal ikhwan, hayya bina naqra al-an. Nabda'u bi basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi ghairal khalqihi walituqa hadanahat qulubuhum linawi famin adimi syanihi lam nawi فأسربت مناظم رشاني فأعربت في الحان بالألحال ثم صلاة مع سلام عليك على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالإعراب وبعد فاعلم أنه لم اقتصر جود ورع على الكلام المختصر وكان مطلوبا أشد طلبي من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهم معاني القرآن والسنة دقيقة المعاني وله أولى أولا أن يعلم إذ الكلام دونه لا يفهم وكان غير كتبه صغيرا كرشة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها ورومي ألفها الحفل بن أجرومي وانتفعت أجلة بعلمها ما بدره من لطيف حجمها نظمتها من بديع المبتدئ بالأسر في تقريبه للمبتدئ وقد هدفت منه ما عنونا وزدت فوائدا بلا غنى متمما لغالب الأبواب فجاء مثل شرح للكتاب سئلت فيه من صديقي يفهم قولي اعتقاد وسكي إذ الفتى حسب اعتقاده رفيع وكل ما لم يعتقد لا ينتفع فنسأل مننا أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا وأن يكون نافعا بعلمه من اغتنى بحفظه وفهمه كلامه لفظ مفيد مسند وكلمة لفظ مفيد مفرد اسم وفعل ثم حرف تنقسم وهذه ثلاثها هي كلم والقول لفظ قد أفاد مطلقا كاكم وقد وإن زيدا ارتقى والاسم بالتنوين والخفض عرف وحرف خفض وبلام وألف وفعل معروف بقد وسين وتاء تانيث مع تسكين وتفعلت مطلقا كجدالي ونوني واليفق على وافعلي والحرف لم يسلو له علامة إلا انتفاقه للعلامة إعراب تغيير آخر كلم تقديرا أو لفظا لعالم علم أقسامه أربعة فلتعتبر رفع ونسب وكذا جسم وجر والكل غير جسم في الأسماء يقع وكلها في الفعل والخفض امتنع
وسائر الأسماء حيث لا سوى قرب من الحروف معربة وغير ذي الأسماء مبني غلا مضارع من كل نون قد غلا لربي منها ضمة واو ألف كذاك نون ثابت لا منحذف وضم في اسم مفرد كأحمد وجمع تكسير كجاء أمود وجمع تأنيث كمسلمات وكل فعل مؤرب كياتي والواو في جمع ذكور سالم كالصالحون هم أولو المكارم كما أتت في الخمسة الأسماء وهي التي تأتي على الولاء أب أخ هم وأبو وذجرا كل مضاف مفردا مكبرا وفي المستنى زينا الألف ونون في المضارع الذي عرف بيفعلان تفعلان أنتما ويفعلون تفعلون ما هما وتفعلين ترحمين أهلي واستعرت بالخمسة الأفعال لنسب خمس وهي فتحة ألف كسر وياء ثم نون تنحذف فانصب بفتح ما بضم قدر إلى كهندة ففتحون وجعل نسب خمسة الأسماء ألف فانصب بكسر جمع تأنيث عرف والنسب في الاسم الذي قد سني وجمع تكسير مصحح بيا والخمسة الأفعال حيث تنتصب فحذف نون الرفع مطلق يجب علامة الخفض التي بها انضبط كسر وياء ثم فتحة فقط فاخفض بكسر ما من الأسماء عرف في رفعه بضم حيث ينصرف واخفض بياء كل ما لا ينصرف والخمسة الأسماء بشرطها تصب واخفض بفتح كل ما لا ينصرف مما بوصف فعل صار يتصف بأن يجوز الاسم علتين أو علة دون عن اثنتين فألف تأنيث أنا وذها وصيغة الجمع الذي قد انتهى والعلتان وصف معد أُرِف أو وزن فعل أو بنون وألف وهذه ثلاث تمع علم وزاد تركيبا وأسماء الأجم كذاك تأنيث بما عدا الألف وإن يضاف أو يأتي بدأ سوري والجسم بالأفعال بالسكون أو حذف حرف علة أو نون فحذف نون رفيقة يلزم في الخمسة الأفعال حيث تجزم وبالسكون جزم مضارع سالم غني بحرف علة ختم إما بواو أو بياء أو ألف وجسم مختلف بها أن تنهدف ونسب بواو وياء يظهر وما سواه في ثلاث قدروا فنحو يسيتدي يختم بعلة وغيره منها سليم وعلة الأسماء ياء وألف أو قدي والفتبها عرف رب كل منهما مقدر فيها ولكن اسم قد يظهر وقدر ثلاثة أقسام في الميم قبل ياء من غلام والواو في كمسلم ياء أضمرا ونون في لا تبلغون قدرا المربات كلها
وقد ترب بالحركات أو حروف تقرب فأول القسمين منها أربع وهي التي مرت بضم ترفع وكل ما بضمة قد ارتفع فنسب فتح ويجيب وخفض الاسم منه بالكسر تزيم وفعل منه بالسكون منجزم لكن كهندة لنسب قصر وغير مصروف بفتحة يجر وكل فعل كان متلجس بحذف حرف علة كما علم مرابة بالحروف أربع وهي المثنى وذكور تجمع جمع صحيحا كالمثال الخالي والخمسة الأسماء والأفعال أما المثنى فلربيع ألف ونصبه وجره بالياء ربا كالمثنى جمع في نسب وجر ورفعه بالواو مر وسقط والخمسة الأسماء كهذا جمع في رفع وخفض وصيبا بالألف والخمسة الأفعال حيث يعرف بدونها وفي سواه تنحذف وإن ضرب تعريف اسم نكرة فهو الذي يقبل المؤثر وغيره معارف وتصرف في ستة فأول اسم مضمر يغنى به عن ظاهر فليدم بالغيب والحضور والتكلم وقسموا ثانية لمتصل مستتر أو بارز أو مفسر ثاني معارف شاهر بعالم كجبري ومكة وكالهرم وأم عمرو وأبي سعيد فنوي كفي ظلم والرشيد فما أتى منه بأم أو بأب فكنية وغير اسم علقا فما بمدح أو بدم مشعر فلقب فالاسم ما لا يشعر ثالثها إشارة كذا ولربعها موصول اسمك الذي خمسها معرف بها في الكلمة تقول في محل مهل سادسها ما كان من مضاف لواحد من هذه الأصناف كقولك ابني وابن زيد وابن دي وابن الذي ضربته وابن الذي أولهم ثلاثة من وقيمة وفعل أمر والمضارع فالماضي مفتوح آخر إن قطعت منمر محرك بإرف فإن أتمد ضمير سكنا وضمه مع واو جمع وينا والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون وافتتحوا المضارع بواحد من الحروف أربع زوائد همز ونون وكذا ياء وذا يجمع وقل أنيت يا فتى وحيث كان في ربعه تضم وفتها بما سواه الملتزم رفع المضارع الذي تجرد والنسب والجزم أبدا فانصب بعسر ويا ولا وكي قد إذاني صدرت ولا مكي ولا موجود وكذا تواء والله والفا في جواب قد عنف به جوابا بدنا في أو طلب كلم تر علما وتترك التعب وجسمه بلم ولم قد وجب ولا من دالة على تاب قد تنادى ويا مفرد العالم دها ثلاثة أنواع الحرف والمضاف وأتباع أما الحروف هاهنا فمن إلى باء وكاف في ولم عن علم كواو وتاء في الحليف مضمون ضروب وورب منحدف كسرت من مصر إلى العراق وجئت للمنضوب باشتياقي من المضاف أسقط تنوين أو نونه كألوكم ألون واخفض به اسم
أولام زيد قتلا وهو على تقدير في أولامي أو من كمغر الليل أو غلامي أو عبد زيد أو إنى الزجاج أو ذبي غزي أو كباب ساجي وقد مدت أحكام كل التبع مبسوطة في أربع توابع فيا إلهي توفينا فنرتفع سبل الرشاد والهدى فنرتفع وفي جمعة السادس سبعين بعد 99 من السنين قد تمنت الهدي المقدمة في ربع ألف كافيا من أكما ندم الفقير الشرف عمري دين العجز والتوصيل والتفريط والحمد لله مدى الدوام على جزيل الفضل والإنعام وأفضل صلاة والتسليم على النبي المصطفى كريم محمد وصحبه والآل أهل التقى والعلم والكمال وأفضل الصلاة والتسليم على النبي المصطفى كريم محمد وصحبه والآل أهل التقى والعلم والكمال صدق الله العظيم. Selanjutnya sesi foto bersama sebentar dumateng Abah lan Ibu kula semoga akan. Ayohal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kang kula hormati lan kang kula takdimi Abah Ibu lan keluarga yang dalem lan sedanten wali santri putra maupun putri niki langsung mawon. Di antara panjenengan semua pasti ada yang terbaik.
Ini akan saya bacakan juara 1, 2, dan 3 wisudawan dan wisudawati Imriti tahun 2025. Juara yang ketiga diraih oleh saudari Ainiatul Muazzizah, putri dari Bapak Sirotol Abdul Aziz dan Ibu Musyafa'ah, Meluai Indah, Kecamatan Cempaka, Oku Timur. Silakan berdiri. Juara kedua dengan nama Aridotus Syafa'ah, putra dari Bapak Aminuddin dan Ibu Masfufatur Rodiyah, Awitan Air Saleh Banyu Asin. Juara pertama diraih oleh saudari Naila Faizatu Zahra, putri dari Bapak Komaruzaman dan Ibu Mar'atu Solihah, Suryakarta Mesuji Makmur, Ogan Komring Ilir. أدفيت على الحسن العبقى فالورد تضوى واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا أدفيت على الحسن العبقى فالورد تضوى واعتنقا حسن يا رب لنا
Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dengan bangga kami persembahkan wisuda Khatmil Kitab Alfiyah Ibnu Malik Madrasah Diniyah Darul Mutakin tahun 2025 yang berjumlah 23 santri, terdiri dari 8 khotimin dan 15 khotimat. Kepada seluruh khotimin diperkenankan untuk memasuki tempat prosesi. Para hadirin yang terhormat, mari kita ikuti persembahan dari Hifdin Nadam Alfiyah Ibnu Malik angkatan 2025 dengan nama-nama sebagai berikut: Muhammad Fatul Abidin bin Komari Karang Agung, Ali Mustafa bin Budi Haryanto Kertadewa, Ika Nurzana bin Kunyat Telung Harapan, Ida Sofiani binti Sunardi Purnai Mulia, Wafi Atun Nisa binti Mulyono Karang Melati, Gina Yulianti binti Aminuddin Bawang Tikar, Latif Biratus Zuro binti Suroto Dabu Makmur, Kurnia Indah Ramadhani binti Mahfud Purnai Mulia, Zulfia Fatmazaro binti Babang Sarjito Gading Sari, Sri Wahyuni binti Slamet Karya Usaha, Kurnia Lailatul Sur binti Kariman Meluai Indah, Rina Fatimatul Zahra binti Abdul Jalal Tegal Sari, Rahmatul Warahmah binti Nuraim Tegal Sari, Silviani Avansyah binti Jayadi, Saleh Mukti, Raudatul Jannah binti Aminuddin, Palembang Air Saleh, Desi Diana Dawi binti Parwito Sumber Harapan, Nuri Sintia Pratiwi binti Agus Yasin Taraman Jaya, Abdul Aziz bin Saifuddin Kasman Muara Padang, Ahmad Farhan Hamid bin Sutikno Tebing Sulu, Imam Bukhari bin Yuni Nur Hakim Purworejo, Muhammad Khairul Aldi Mustafa bin Ahmad Widodo Tegal Sari, Yusuf Astana Samari bin Muhammad Sodikin Tanjung Guguh, Ahmad Prayogo bin Muhammad Hudori, Desa Sri Katon. Bapak Ibu yang terhormat, ikutilah dan saksikanlah penampilan Hifdin Nadam dari kelas Alfiyah Ibnu Malik angkatan 2025
kepadanya kami persilahkan. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna radina bil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa jami'i khulafa'ur rasyidin Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali. Semua khususan mu'allif kitab Alfiyah Ibnu Malik Asy-Syaikh Muhammad Ibnu Malik Al-Andalusi wa jami'i masyayikha wa masyayikhina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Abu Abdillah bi Muhammad Jalaluddin Ibnu Abdillah wa Banu Maliki al-ulama huwa muallifun alfiyah Alfiyah Qala Muhammadun huwa Banu Maliki Ahmadu Rabbina khayra maliki Musalliyan ala Nabil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi alfiya maqasidun nahwi biha mawiyya
tuqaribul aqsa bilabdi munjazi wa tabsutul batla biwadi munjazi wa taqtadiri dambi ghairi suti fa'iqatan alfiyan tabnimuti wa huwa bisabkin haizun tabdila mustajibun sana'iyal jamila wallahu yakti bihibatil wafirah liwalahu fi darajatil akhirah kalamun alabdun mufidun kastaqim wasmu wafilun summa harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu'am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am bil jari wa tanwini wa nidawa'at wal musnadil lil ismi tamyizul hasan bika fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni akilan nafilu yang jali siwahu mal harfu kahal wa fi walam fi'lun mudhari'un yalilam kayasya wa maniyal af'ali bitamis wasin binuni filal amri in amru fuhi wal amru illam yakul linuni ma'an fihi huwa ismunahu sawahayan wal ismu minhu murabu wa mabani lisyabahi minal hurufi mudani kasyabahil wadai bismai jitana wal manawi bima tawafihuna wa ba'du asma'i yudhafu abadan wa ba'du dakat ya'ti lafdhan mufrada wa ba'du ma yudhafu hatman imtana illa usman dahiran haisu waqa nunan talil i'raba au tanwina mimma tudifu dikaturisina wasani yagrur wanli min au fi'ida lam yasru illa daka walla mahuda lima siwa dainika wansus awala awatihi tarifa billati tala wa iyu syabil mudafu yaf'alu waswan fa'antan kiri la yudzalu karupa wajina adimi amali murawa'il qalbi qalilil liyali wadil idhabatus muhalabiyah wa tilka mahdatu wa manawiyah wa waslu al-bidal mudafi muktafat in musilat bisani kaljadi sya'at au billadhi lahu difasani kazaituni daribu rasil jani wa kaunuha fil wasfi kafi'in waqa musanan au jaman sadillahu taba wa rubama aksabasani awala tanisa ingkana lihadfi muhala wala yudafus malina bitahat makna wa awil muhiman idawarat wa badul asma'i yudafu abada wa badu dapat yadil lafdan mufrad
wa yuhdafun sani fayabqal awwalu kahani miyasilu bisyarti atfin wa idafatin ila mithlil ladzi lahu adaftal awwala bisyarti atfin wa idafatin ila mithlil ladzi lahu adaftal awwala wa badu ma yudafu hatma intana ilahu usman dhahiran haitsu waqa kawadalabai wada walaisyadai wasyada ilahu yadai labai wa alzamu idafatan ilal jumal haitsu wa idwa wa yutamat ifratu idwa maka idmanan ka'id adil jawazanahu hina janubin wabni awarin maka ikut udriya waktar bina madlui filing dunia wakom filing murabin au mubtada arif wa mambalan balan yubanada wa ajamu idafatan ila jumali afali kaunida tala limu fi misnaini mu'arrafin bila tafaruki udifa kaltawakila wala tudib limu radi mu'arrafin ayawa ingkaror tahafa'adibi au tanmi azawa susan bil marifat mausulatan ayawa bil aksi sifat wa intakon syakon awistif ama famutlakon kamil biha kalama wa anjamu idafatan adun fajar wa nasbu'ud watin biha anhum nadat wa ma'ama fiha qalil wa nukil fatun wa kasrun li sukuniyat tasil wa bina'an ghaira in adim tamalahu udifanawiyan ma'udima qablu ka ghairu ba'du hasbu awalu faduna manjiyatu aidan wa'alu wa arabu nasban ida manukira qablan wa mamin badi katukira wa mayalil mudafa yati khalafa anhu bi'irabi ida ma'udifa wa rubbama jaral ladhi atqaw kama qad kana qabla hatima taqaddama lakin bisyarti ayyakuna ma'udib mumasilan lima alaihi qad utib wa yuhdafu sani fa yabqal awalu kahalihi idadi yatasilu bisyarti atfin wa idafatin ila mislil ladhi lahu adaftal awala faslam mudafi syai'in firin manas
صاب مقولا أو ظرفا عاجز ولم يعاد فصل يمين واعترار وجد بأجنبي أو بنات أو نداء فصل يمين واعترار وجد بأجنبي أو بنات أو نداء ظاهر نزر ومتى عقب فعلا فكثيرا ثبتا كلن ترى في الناس من رفيقي أولى به الفضل من الصديق سومن مسلمين لتعجبي أفعل للتفضيل وبلغ بي وما به إلى تعجب وسيل لمن عنده إلى تبليل سير وأفعل تفضيل سره أبدا تقديرا أو لفظا من إن جريدا وإن منقوري يضاف أو جريدا ألزم تذكيرا وأي أحدا وتلو ألتف وما لمعرفة أضيف ذو وجهين عن معرفة هذا إذا نويت معنى من وإن لم تنوي فهو تلك ما به قريب لا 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 Albiya ibnu Maliki angkatan 2025 wa intakun bitilwinil mustaqimah falahu makun abadan muqaddimah kamisli mimma anta khairul walada ikhbarini taktimu nasrun waroda warakuhu dahiran nasrun wa mata aqoba filan fata siran sabata kalan tarofin nasi nirofiki awladil fadlu minasidiki warakuhu dahiran nasrun wa mata aqoba filan fata siran sabata kalan tarofin nasi nirofiki awladil fadlu minasidiki la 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 Albiya ibnu Maliki angkatan 2025 wa ma bihi khutiba ma la yaqilu mim mushbihis mil fili sawadan yujalu kadalladhi ajdahi kayatan kakub والزم بنا عن عين فهو قد وجب manaba
بما تفعلت آمنا كسور وغيره كواليات نزور والفعل من أسمائي عليك فهكذا دونك ما إليك كدار وعيد بالهنا سبيني ويعملان العبد مصدرين وما لما تنوب عنه من عمل لا وآخر ما لذي به عمل وكن بتنكر الذي ينون منها وتعرف سواه بين وما به خطب ما لا يعقل من مسبه اسم فعل صوتا يجعل كذا الذي أجدالك يتنقف والزم بنا النعين فهو قد وجب وما بتا aini batudi qad yuqtasar fi ala takattab bayanul ibar wa fuka haitsu mudghamun fi sakan likaunihi bimudmarir raf'i awwala mislaini muharrakin ilmatihim laka misli sufafi wa dulurin wa kilalin wa lababi wa lakaju sasi wa lakasusobi wa lakainadin wa syakabi adin fanami fakubinatlil fakubin wa iyam kubatalim dunahadar kadakana mutata jalla wastata wa ma bita ini betudi qad yutasor fihi ala takatabayanul ibad wa fukaha ismudghamun fihi sakan likaunihi bimudmarir raf'i wa ma bita aini batudi qad yutasor fi ala takatabayanul ibad wa fukaha sumudghamun fi
zakat likaunihi bimudmarir rohil taron. Dipenuhi kasih sayang yang luar biasa. Demi kami, kau rela disayang matahari. Hujan pun tak dapat membatalkan
selama ini selalu membuat ayah susah. Yang baik. Ayah, hari ini kami belum bisa membuat ayah senang dan bangga. Namun hari ini kami ingin melihat ayah senang dan bangga atas prestasi kami. Maafkan kami, ayah. Ayah, betapa mulianya hatimu. Kau korbankan semuanya demi kebahagiaan anakmu. Kau rela banting tulang hanya untuk anakmu, ayah. Wahai ibu, teringat saat engkau melahirkan kami, menyusui kami dengan cinta yang kau limpahkan sepenuh hati. Dengan apakah kami membalas air susumu, ibu? Jika bukan lantunan di setiap doamu. Wahai ibu, keringat dan air mata yang kau tumpahkan adalah sungai pelayaran kami menuju lautan. Maka dengan maaf pula, semoga bisa membasuh dosa anakmu ini, ibu. Andaikan kami telah pergi menuju Rabbul Izzati, hanya apakah yang bisa kami berikan untukmu, ibu? Jika bukan lantunan doa-doa di setiap sujudmu, yang menerangi di setiap langkah-langkah kami menuju ridhomu, ya Rabbi. Ridhallahi fi ridhal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Turun untuk guru kami, belayanmu penuh dengan kemesraan, tutur sapamu penuh dengan kerinduan. Perjuangan yang tak pernah kau hentikan, pengorbanan yang tak pernah kau perhitungkan, wajahmu yang kau hiasi dengan canda dan tawa, menutupi kelelahan dalam dada.
Bimbing kami dengan cinta dan kasih sayang. Apa yang harus kami lakukan? Kami tak sanggup, kami tak mampu. Betapa besarnya jasamu untuk membalas semua itu. Guru, tiada kata yang bisa kami ucapkan. Tiada harta yang sebanding dengan ilmu yang telah Engkau berikan. Terima kasih. Terima kasih kami ucapkan untukmu, Guru. Alfi Hasani, 1 Februari 2025, dari kami, anak-anakmu. Sesi pemberian sanad oleh Agus Muhammad Syifaul Maula, Sarjana Pendidikan, dan pembacaan barokah doa yang akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Nuruddin, Sarjana Ilmu Fikih. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Dan ibu akan memberikan hadiah kepada anak-anakku yang sangat kami sayangi, yaitu semuanya. Alhamdulillah, ibu dan abah sangat terima kasih. Anak-anak bisa menghafal Alfiah. Bu abah sangat terima kasih. Dan ibu akan memberikan hadiah sama itu. Alhamdulillah Bapak Haji Agus memberikan tambahan 100.000, jadi semuanya 500.000 untuk barengan ya. Karena nggak ada juaranya. Nih. Ibu sudah 500.000, maka saya sebagai mustahiknya menambahi 500.000. Para ayuhal walad wa waladati, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala talabal isnad mimma yatasharrafu bihi ulil hamam wa huwa min khosa'isi hadhil ummatil muhammadiyah min baini sairil umam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam
Sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil akram wa ala alihi tayyibin wa ashabihi tahirin wattabi'in lahum bi ihsanin ila intihail ayyami amma ba'. Fayaqulu al-fakir Muhammad Shifaul Maula arwi hadhil khulasah an alamah Kiai Afifuddin Yunus Al-Hajj wal Kiai Asy-Syaikh Ahmad Idris Marzuki Dahlan wa anil alamah al-muammir al-Kiai Muhammad Marzuki Dahlan wal alamah al-muammir al-Kiai Mahrus Ali kilahum anil alamah al-muammir Al-Kiai Abdul Karim Al-Ma'ruf bi Mbah Manaf anil alamatil wali al-muammir Asy-Syaikh Khalil Ibnu Abdul Latif Ibnu Abdul Latif Ibnu Hamim Ibnu Abdul Karim Ibnu Muharrar Al-Bangkalani Al-Maduri anil alamah al-mufassir al-muammar Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Ibnu Umar Ibnu Arabi Ibnu Ali As-Saironi Al-Bantani Al-Jawi Summal Maki anil alamah al-arif billah Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Ibnu Abdis Somad Al-Banjari Al-Martaburi anil muammar Asy-Syaikh Abdus Somad Ibnu Abdurrahman Ibnu Abdul Jalil Al-Palimbani anil musnad al-muammar Aqib Ibnu Hasanuddin Al-Palimbani nazilil Madinah Munawwarah ngan ammihi Muhammad Thayyib Ibnu Ja'far Al-Palimbani ngan abihil musnad Ja'far Ibnu Muhammad Ibnu Badruddin Al-Palimbani anil musnad Al-Kabir Syamsuddin Muhammad Ibnu Ilauddin Al-Babili Al-Misri Al-Mudarris bil Masjidil Harami zamanan tawilan anil muhaqqiq Syihabuddin Ahmad Ibnu Salim Asy-Syanhuri Al-Mutawaffa sanatan 1026 Hijriah anil alamah Syihabuddin Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Hajar Al-Haytami ngan Syekh Al-Alim Al-Alamah Asy-Syekhul Islam Zakaria Ibnu Muhammad Al-Ansori Asy-Syafi'i arwiha aidan al-fakir Muhammad Shifaul Maula arwi hadhil khulasah anil alamah Kiai Afifuddin Yunus wa alamah Kiai Ahmad Idris Marzuki wa anil alamah Abil Fayyid Muhaddisil Haram Musnidid Dunya Alamiddin Asy-Syaikh Muhammad Yasin Ibnu Muhammad Isa Al-Fadani Al-Maki anil alamah Al-Faqih An-Nahwi Asy-Syaikh Muhammad Ali Ibnu Husain Al-Maliki ngan akhiril mufti Asy-Syaikh Muhammad Abid Ibnu Husain Al-Maliki Al-Maki nganil alamah Al-Faqih Mufti Makkah As-Sayyid Ahmad Ibnu Zabni Dahlan ngan Syekh Utsman Ibnu Hasan Ad-Dimyati Nazilul Makkah anil Imam Al-Musnad Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad Abdul Qadim Asy-Syairi bil Amiril Kabir Al-Maliki Al-Misri anil muhaqqiq Syamsuddin Muhammad Ibnu Salim Ibnu Ahmad Al-Hafani Al-Azhari ngan Abi Hamid Muhammad Ibnu Muhammad Al-Badiri Ad-Dimyati Al-Ma'rufi bi Ibnil Mayyit anil Muhaddasil Musnad Abil Asrar Hasan Ali Al-Ajimi Al-Maki anil alamah Al-Qadi Syihabuddin Ahmad Ibnu Muhammad Al-Khafaji anis Syams Muhammad Ibnu Abdurrahman Al-Alqami nganil Hafidz Jalaluddin Ibnu Abdurrahman As-Suyud hadihi silsilatun ilmin nahwi Asy-Syaikh Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Malik Al-Andalusi ngan Ibnu Hajib anis Zamahsyari ngan Abdul Qahir Al-Jurjani ngan Abil Fatah Utsman Ibnu Jani ngan Abi Ali Al-Farisi an Sayrafi ngan Abi Bakar Al-Mubarromani ngan Ibnu Kaisan anil Mubarrad anil Jurumi ngan Al-Affash ngan Sibaweh ngan Khalil ngan Isa Ibnu Umar As-Saqafi ngan Abdullah Ibnu Ishaq Al-Hadrami ngan Maimun Al-Aqrani ngan Ambasah Ibnu Ma'dan Al-Faili ngan Abil Aswad Ad-Dauli ngan Sayyidina Ali karamallahu wajhah ngan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an Jibril alaihi salam wa anillahi azza wa jalla isyaratun ila tahwilil musnad isyaratun ila ittiqai sanadain fi hadhihi risalati syahirah fi sanatil mangdumatil masyhurah bi Alfiyah Ibnu Malik Al-Mursalah fi tarikh Sabtu 1 Februari
2025 fil faslis sani minal aliyah bimadrasatid Darul Muttaqin Karang Melati, Kecamatan Semendawai Timur, Kabupaten Oku Timur, pertanda Al-Mustahiq Muhammad Syifaul Maula. Anak-anakku, nanti ketika panjenengan mendengarkan kata ajaztukum, maka jawablah dengan kata qabiltu. Sekali lagi, ketika panjenengan mendengar kata ajaztukum, jawablah dengan qabiltu, dengan serentak dan tegas. Bismillahirrahmanirrahim. Auladi wa waladadi bisanadil madkur Alfiya ibnu Malik fi ilmin nahwi wa syarfi. Ajaztukum qabiltu, ajaztukum qabiltu, ajaztukum qabiltu. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Ighfir lana wa liwalidayna ya Allah. Ighfir lana wa liwalidayna ya Allah. Ighfir lana wa liwalidayna ya Allah wa limasayyikhina fid din wa liman ahsana ilana wa liman awsana fid du'a wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat rahmatika ya arhamar rahimin. Ij'al auladana ya Allah waj'al talamidina wa talamidatina ya Allah min ahlil ilmi, ij'al min ahlil khair, ij'al min ahli taqwa, ij'al min ahlil Qur'an ya Allah, ij'al min ahlil Qur'an ya Allah, ij'al min ahlil Qur'an ya Allah, ij'al sa'ata fid dunya wa sa'ata fil akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir qulubana ya Allah, Allahumma nawwir qulubana ya Allah binuri hidayatika wa alhimna binuril malaikatil muqarrabin kama nawartal ardha binuri samsika wal qamarika birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairil khalqi nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Imam ar-Rusali ya sanadi anta babullahi mu'tamadi
قسما من نجم حين هوى ما المعافى والسقيم سواء سقيم سواء حكيم سواء سقيم سواء يا حبيب الله يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمد يا حبيب الله قد حاص صحابي علي وربت في حسنها أمي وأرشدني الأستاذ والمعلم أمي وأرشدني الأستاذ ومعلمي لكن فقد أهملت نصحا والإرشاد ولم أكن مسقيا رشدا من أي فمي فأزلت لكل مبرح مثلا تروح بالأذان تغني يتناسمي قد حاص حالي أبي وربت بحسنها أمي وأرشدني الأستاذ ومعلمي أمي وأرشدني الأستاذ ومعلمي فكنت مشتغلا بدوشة الدنيا وسحرت بزهور أنواع الحطم وقود نعمة منير وبنا
Meningkat acara yang selanjutnya, prosesi wisuda Jawahirul Ma'nun Madrasah Diniyah Pondok Pesantren Darul Muttaqin tahun 2025 yang berjumlah 16 santri, terdiri dari 7 khotimin dan 9 khotimat. Kepada seluruh khotimin diperkenankan memasuki tempat prosesi. Liridha illahi wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa nakhsu khususan musaniful kitab al-jawhar ma'nun li Syekh Abdurrahman bin Muhammad al-Ahdari nafa'ana ulumihim wa barakana fitrin thumma illa khususan syaikhina jami'in syaikhina wa masyaikhina khususan syaikhina wa abina Romo Ki Haji Nuruddin wa zaujatihi wa nakhusu khususan jam'i talamidi wa talamidati al-fatihah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الجوهر المأنون هذا جوهرنا. Muhammadun basyarun lakal basyari bal huwa bal yaquti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa nanging ora kaya lumrahe manungsa. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo jenis watu dudu inten. Al-Muqaddimatul Kitab. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani ma ya'ir rasyadi amma fanazahul quluba fi riyadihi wa awradul fikra ala khiyadihi. Summa salatullahi mataronnama hadiya syuqul isa fi ardil hima ala nabiyyina al-habibil hadi ajali kulli natiqin bidadi Muhammadin sayyidil khalqillahi al-arabiyyi tahiril ahwahi. Thumma ala sahibihi siddiqi habibihi wa Umar al-Faruqi. Thumma abi amrin imamil abidin wa satwatillahi imami zahidin. Thumma ala baqiyati sahabah dhawil tuqa wal fadli wal inabah wal majdi wal fursati wal bara'ah wal hasmi wan najdati wa syaja'ah. Maka fal qalbu alal qur'ani murtaqiyan li hadratil irfani. Hadha wa inna duraral bayani wa uraral badi'i wal ma'ani. Tahdila mawaridin syarifah wa nubadin badi'atin latifah min ilmi asraril lisanil arabi wa darti ma khusabi min ajabi li'anahu karuhi lil irabi wa wali ilmin nahwi kalubabi wa qad abadum minatulami lirajazi yahdi ila sawabi. Fajituhu birajazi mufidi muhadzabin munaqqahin syadidi multaqitan min durari talkhisi jawahiran badi'ata takhrisi. Salaktu ma abda minat tartibi wa ma'alautu juhda fi tahdibi. Samaituhu bil jauharil ma'nuni fi sadafis salatatil fununi. Wallahu arju an yakuna nafi'a likulli man yaqra'uhu wa rafi'a wa an yakuna fatihan lil babi li jumlatil ikhwani wal ashabi. Al-Muqaddimatul Ilmi. Fasahatul mufradi ay yakhlusa min tanafurin gharabatin khulfin sukin wa fil kalami min tanafuril kalim wa dufi ta'lifin wa ta'kidin salim wa fil kalami sifatun bihayuti taqiyatal maksudi bil lafzil anik wa ja'alu balaghatal kalami ibaqahu li muqtadal maqami wa hafidun tadiyatal ma'ani an khata'i yurafu bil ma'ani wa ma min at-taqdidi fil mana yaqi lahu
bayanu indahum qad intuqi wa ma bihi wujud tasinil kalam turabu yud'abil badi'i wassalam. Al-fanul awwal ilmul ma'ani ilmun bihi limuqtadal hali yura lam mutabiqan wa bihi dukira isnadu musnadun ilaihi musnadun wa muta'alliqatu bihi turadu qasrun wa insya'un wa fasrun wa su'aw ijazun itlabun musawatun ra'aw. Al-babul awwal al-isnadul khabar wa yanbaghi li sahibi siddiqi kasau bil labisi aksamu min hasamin awani fi juz'aihi arba'un bila takallufi wa wajabat qarinatul lafdiyah aw manawiyatun wa in hadiyah. Al-fanul awwal al-isnadul aqli wali haqiqatin mazazin warada isnadu mansubaini amal mubtada isnadu filin au mudarihi ila sahibihi kafa zaman tabatala asamu min haisul iltiqadu wa waqi'un arba'atun tufadu wa sani ayusna dalil mulabasi laisa yuyukna kasau bin labisi asamu bihasabin nawani fi juz'aihi arba'un bila takallufi wa wajabat qarinatul lafdiyah aw manawiyatun wa in hadiyah. At-talmih isyaratun liqiswati ashirin masal min ghairi dzikri wa talmihun kamal min dalika tawsyi'u wa tardidu tartibun ihtira'un aw ta'kidu kataibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun tatrisu aw tabisun istihadu idahun ikhtilafun istidradu ihalatun talmihun aw tahyilu wabursatun tasmitun aw tahyilu tahliyatun aw naqlun aw tahakumu tajridun istiqlalun aw tahakumu tahridun aw ringozun irtiqa'u tanzilun aw tanisun aw ima'u husnul bayan mirasfun aw muraja'ah husnul takhalusin bila munaza'ah wa laysa fil ihami wa tahakumi wala tahwalim bisi wal muharrami min kadhibi wa bil mizahi qad lazim bihaisu lam manduhatan anil kadhib. Khatimah wa yanbaghi li sahibil kalami ta'anukum fil bad'i wal khitami bimaknain hasan wa husnil qali wa sabqi aw bara'ati istilali wal husnu fi takhallusin aw iktidab wa fil hadiyatunahu fasal khitab wa min simatil husni wal khitami irtabuhu bimusyirit tamami hada tamamul jumlatil maksudah min sifatil balawatil mahmudah summa sholatu
Allahi tulal amadi ala nabiyil mustafa Muhammadi wa alihi wa sahbihil akhyari wa waradal mustaqim bil ashari wa khurasa jidan ilal arkani yabni wasilatan ilal rahmani tamma bi syahril hijjatil maimuni mutimi asmi ashiril quruni Sadaqallahul azim. Dilanjutkan sesi pembacaan barokah doa yang akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Nuruddin Sarjana Ilmu Fikih. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak ibu ingkang kula hormati. Jadi anak-anak kula menika kelas diniyah terakhir di Pondok Pesantren Darul Mutakin ingkang nami kelas Jawairul Maknun. Lah anak menika dateng napa pondok santen pun khidmah niki. Dadi niki danten tukang kuli bangunan niki. Bangun mboten cekelane bangunan. Niku bangunan rampung niki anak-anak niki. Nggih, anak niki mbak-mbak niku jahit sing teng kantin. Alhamdulillah tasik sempat apalah. Niki semuanya sampun khidmah nggih. Dadi mila monggo kita doaken sarengan mugi-mugi putra-putri kita niki dhateng Allah dipun dadosaken putra-putri ingkang saleh salehah nggih ingkang saged berbakti dhateng tiyang sepah kekalipun lan mangke menjadi manusia yang serbaguna, yang serba bisa menjadi khairun nas ang fanguhum linnas. Dadi lek minggu niki telas nih. Lek minggu niku Pak kabeh kuliah nih. Kabeh kuliah. Selain dinten minggu teng bangunan. Lah nika mriku lapan nika nggih wonten bangunan baru rencana kaula niki kula damel asramat tahfidzul Quran putra khusus nggih kalih minimarket. Nggih nyuwun barokah doaipun mugi-mugi nggih mangke anak-anak putra khususnya sing dari hafalan Al-Qur'an niki mangke kula pisah dateng mriku nggih dateng bangunan baru. Jadi mangke wingking niki napa niku asrama tahfidzul Quran putra ngajeng minimarket nggih kalih mangke wonten hotel Bu. Jadi panjenengan mangke lajeng nginep teng mriku tentang tahfidzul Quran wonten hotelipun. Niki insyaallah nggih. Jadi kula persiapkan untuk tamu-tamu nggih para kiai nggih mangke dadi boten sah nyewa hotel mangke kula damelaken teng mriku nggih mugi-mugi sedaya cita-cita ingkang sae menika dipun kabulake dening Allah Subhanahu wa taala. Ya niki hadiah hidup ya. Sing nabuh. Para bapak ibu wali santri dan juga semuanya santri putra dan putri nggih persiapan keranten Pak Bupati sudah hampir datang nggih keranten Pak Bupati ada beberapa agenda acara jadi teng mriki yang pertama sore niki dadi mila nyuwun tulung kanthi ikhlasipun penggalih nggih para wali santri alumni para santri nggih untuk memenuhi kursi untuk menyambut kedatangan Pak Bupati nggih. Matur nuwun. Monggo kita sarengan nyuwun dhateng Allah. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan lahir batin, dipun paringi nggih kemudahan-kemudahan dening Allah ngalipun pados rezeki ingkang halal barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin
Wasallim radhiyallahu ta'ala kulli ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. La ilaha illallah yaf'alu ma yurid. Allahumma anta Allah. La ilaha illallah. Antal ghani ya Allah. Antal ghani wa nal fuqara. Anzil alaina al-ghaiz waj'al ma anzalta alaina quwwatan wa balaghan ila akhir ya Allah. Ighfir lana wa liwalidayna ya Allah. Ighfir lana wa liwalidayna ya Allah. Ighfir lana wa liwalidayna ya Allah. Wa limasayyikhina fid din wa liman ahsana ilaina wa liman awsana fid du'a wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ij'al auladana ya Allah, ij'al talamidina wa talamidatina min ahli ilmi ya Allah, ij'al min ahli khair, ij'al min ahli taqwa, ij'al min ahli Al-Qur'an ya Allah, ij'al min ahli Al-Qur'an ya Allah, ij'alhum sa'adah fid dunya wa sa'adah fil akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi khairi khalqin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih niki pikantuk amanat saking Mbah Muarif para Bapak Ibu ingkang badhe ngersake jampi nggih teng mriku nggih komplit. Jampi napa mawon. Jadi Pak Yai niki menyiapkan yang namanya kopi asmara. Jadi bapak-bapake yen misalnya kurang fit, mangke diombeni kopi asmara saking Mbah Muarif niku malih dadi pikun jeren. Malih dadi pikun, wis barang jere urung. Nggih semanten saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Sekali lagi pengumuman kepada wali murid ataupun Kang alumni dan Mbak alumni semuanya santri mohon untuk ke tenda dulu karena Pak Bupati sampun nyampe Taraman. Sekali lagi mohon karena Pak Bupati nggak bisa ikut acara nanti, jadi ketemu nih kalian jenengan hari ini, jam ini. Matur nuwun, terima kasih. Muhammad Misbahul Umar Sayyid, Serikatan Air Saleh Banyu Asin, Muhammad Rizal Fauzi bin Bapak Mat Hasan Purworejo Lintang 2 Oku Timur, Agus Solihin bin Bapak Sabarudin Tulung Harapan Semendai Timur Oku Timur, Khairul Latif bin Bapak Tusito
Gadik Sari Mesuci Makmur Ogan Komring Ilir Rakil Zakiansyah bin Bapak Kasno Tanjung Raja Lampung Utara Muhammad Nizar bin Bapak Jamiluddin Cahya Bumi Lempuing Oki Muhammad Azki Fauzan Suri bin Bapak Abdul Bahri Karangjaya Belitang 2 Oku Timur Latifatul Kolbiyah binti Bapak Suwarno Mekar Jaya Buai Madang Oku Timur Nurvina Fauzia binti Bapak Marmo Pelak Buntar Belitang Mulya Oku Timur Isna Aziza binti Bapak Maskur Kembang Jajar Mesuci Oki Indri Oktaviana binti Bapak Suharyono Purworejo Belitang 2 Oku Timur Rina Mariska binti Bapak Marhaban Purnai Mulya Semendoi Timur Oku Timur Rohimah binti Bapak Zainal Sukoharjo Belitang Mulya Oku Timur Rita Amelia binti Bapak Sunardi Purnai Mulya Semendoi Timur Oku Timur Riyadatus Solihah binti Bapak Aning Margosari Air Saleh Banyu Asin. Sekali lagi pengumuman kepada wali santri, alumni, dan santri-santri yang telah diwisuda tadi untuk bisa kumpul lagi di tempat acara karena nanti kunjungan Pak Bupati dan foto bersama wisudawan dan wisudawati. Mohon segera kumpul bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun kesadaranipun para alumni nggih betolori ngresiki niki. Nyuwun tulung para alumni, tolong para alumni bawa lori niki resik niki. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurnalah acara hari ini. Kami sebagai Muqasimul Awqat, apabila terdapat banyak kesalahan dari awal hingga akhir, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kepada Allah kami mohon maghfirahnya. Akhirul kalam, wassallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengumuman untuk seluruh wali santri ataupun santri yang setelah diwisuda dimohon dengan segala hormat untuk berkumpul di bawah tenda untuk menyambut beliau Bapak Bupati Oku Timur. Dan untuk acara inti ataupun pengajian akbar dimulai jam 2. Sekali lagi untuk wali santri dan santri, kalaupun yang sudah melaksanakan sholat zuhur dimohon untuk kembali ke dalam tenda untuk menyambut Bapak Bupati Oku Timur. Terima kasih.
Sekali lagi kepada santriwan santriwati yang sudah diwisuda untuk segera kumpul. Sekali lagi cepat. Ayo Mas yang kelas Imriti sama kelas Mantek, cepetan. Sekali lagi, monggo santriwan santriwati untuk foto bersama. Kang, ayo cepat Kang. Kelas Mantek langsung ke sini, langsung sini. Ayo kelas Mantek langsung sini yang baru diwisuda. Langsung ke depan. Langsung sini Mbak, langsung. Langsung naik, gak usah ditabui, langsung naik. Ayo Kang yang baru wisuda, kelas Mantek, kelas Alfiyah, cepet, cepet. Yang kelas Mantek, cepet. Alfiyah, cepet. Santri, cepet. Oh iya sir. Ayo Kang, ayo Kang, ayo Kang, cepet Kang. Nanti tunggal itu. Yang Alfiyah, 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 Alfiyah ini dodol es. Ayo Kang, langsung Kang, ayo Kang, sini Kang. Yang Alfiyah, apa Mantek? Ya Allah. Monggo derek, Pak Bupati enaknya. Monggo, tenginggil Mbak. Iya Mbak saya. Iya. Nanti yang lain, Mas, ayo cepet. Kelas opo ya abang-abang, cepet. Ayo. Yang sudah sini lewat sini ayo biar cepet. Acara Pak Bupati ini acaranya yang pengajian pagi sudah selesai, pengajian yang sore belum dimulai. Jadi mohon kiranya Pak Bupati untuk bersedia foto bersama dengan para alumni. Tadi yang diwisuda sekitar 300 siswi, alhamdulillah ini sudah istirahat jadi susah dikumpulkan. Kemudian nanti adalah foto bersama dengan Bupati, dilanjutkan kenangan tali asih dari Pak Bupati untuk Pondok Pesantren Darul Mutakin. Dan yang hadir ini Pak Bupati adalah seluruh Sumatera Selatan, tidak satu kabupaten karena ini wali murid semuanya. Terima kasih. Mohon Pak Bupati berkenan untuk foto bersama. Ayo yang merah langsung di belakangnya, yang merah naik langsung di belakang. Ayo yang merah di belakangnya. Ayo cepet le. Kepada Gus Sifaul Maula untuk mendampingi foto bersama dengan Mbah Yai dan Pak Bupati.
Ya, tapi kan Ibu pindah mriki Bu teng kursi Bu. Sudah, kita aja. Acarane ya urung mulai lho sambutan. Niki kula mboten saged dangu-dangu niki, Pak. Sing jelas kula rawuh mriki nggih ngucapne slamet kalih rombongane santri lan santriwati sing dinten niki pun diwisuda. Artinya kalau sudah diwisuda bisa dibilang adalah manusia-manusia dan yang mutakin ya. Kalau berbicara mutakin artinya apa yang dibicarakan insya Allah selalu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nah, dalam hal ini Pak Bupati, Pak Lanosin ini ingin ya sembari datang minta tolong doanya, doa terbaik untuk masyarakat Oku Timur yang mana kemarin ada dari berbagai penjuru ya, ada dari Oki, ada dari Lampung, ada yang dari Palembang. Nah, tapi kan menuntut ilmunya di Oku Timur. Jadi Pak Bupati mohon dengan sangat tolong didoakan Oku Timur ini agar supaya bisa menjadi kabupaten yang benar-benar maju dan lebih mulia. Nah, lan terus kula nyuwun pantungane ben saged di tangsaya wilujeng. Ben boten apa ya? Ben enak abeh apa sing dikerjani lah sehate Pak Bupati ya nyuwun sisan tulung dongakne nggih masyarakat Oku Timur. Lan terus lanjute niki enten tali asih niki Bah. Bah nyuwun ditampi tali asih. Basing nggih apa mawon kersane Abah Yai. Iku wonten 9 juta, niki nyuwun ngapurane mboten genep 10 sebab wonten niki Bah. Niki pun medal soal perda peraturan daerah tentang masalah pesantren. Nah, jadi nanti anggarannya sudah dikunci dan insya Allah tinggal nunggu perbubnya, tapi kayaknya nggak kuyak lebaran. Riyadin ini nggak kuyak lagi Pak. Jadi lewat hari raya nanti mungkin ya baru bisa dieksekusi dengan jumlah anggaran 750 juta itu terpaksa dibagi rata sesuai dengan keinginan waktu di siapa ya yang di Arjo Mulya di Abah Said ya. Nah, waktu ada pertemuan di sana dan itu semua besar harapan saya selaku kepala daerah anggaran tersebut dapat dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Nggih ngoten niku mawon, Pak, saged kula aturne. Kula nyuwun ngapura niki mboten saged. Terus kula nggih, Pak, Bu. Amin iki pamer baju muslimat. Niki kula nyuwun dipoto nggih. Monggo abahe nek saged foto sareng kula lan terus kula langsung pamitan niki, Pak. Nggih, enten janji teng Sri Mulya. Nggih ngoten niku mawon kula akhiri walaupun boten kula buka salam tapi kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah niki kawula sekeluarga Pak Bupati yang pertama menyampaikan terima kasih yang sedalam-dalamnya atas rawuhnya beliau di sela-sela kesibukan yang luar biasa. Beliau taksih kersa berkenan untuk hadir memberikan restu acara wisuda punika.
Kita sekeluarga mendoakan mudah-mudahan Pak Bupati selalu diberikan kesehatan walafiat, amanah, adil dan dicintai oleh rakyat masyarakat Oku Timur sehingga bisa mewujudkan Oku Timur maju lebih mulia. Amin amin ya rabbal alamin. Dan Allah mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita
pengumuman untuk rekan-rekan Banser untuk makan siang dulu. Setelah makan siang kami mohon dengan segala hormat untuk menempati titik yang perlu ditempati rekan-rekan Banser. Untuk rekan Banser sekali lagi dipersilahkan untuk makan siang dulu. Setelah makan siang kami mohon untuk gerbang ataupun pintu utama masuk tamu undangan, para yai dan tamu umum dimohon untuk rekan Banser untuk mengondisikan.
Pengumuman untuk pengunjung kami mohon dengan segala hormat dan tidak mengurangi rasa hormat kami. Untuk ibu-ibu sebagian itu sudah disiapkan di lesehan. Untuk bapaknya, para yai dan para gawagis Oku Timur maupun dari Oki, pejabat pemerintah itu dimohon di atas panggung. Untuk bapak yang lain, untuk pengunjung itu di sebagian di kursi. Kalaupun tempat lesehan kurang, kami mohon untuk para panitia dalam ataupun panitia umum untuk menambah tempat lesehan. Untuk perlengkapan dalam, panitia dalam, Mas Ropi, plastiknya neng kantor kepala. Untuk batas ibu-ibu ini loh, tolong dari belakang kursi sofa dikosongkan 2 jalur kursi. Mungkin untuk sebagian Bu Nyai dan pengurus muslimat antar desa ataupun kecamatan Semere Timur itu tempatnya di barisan belakang kursi sofa.
الله بنوره تجلى بمجد القدرة الإلهية الله بنوره تجلى بمجد القدرة الإلهية والعقل ساجد قد صلى لذات الحضرة القدسية الله بالقرآن سأمضي أجلو خبث الأرض ونفلي هو فرضي ومن الآيات سنفايضي بالقرآن سأمضي أجلو خبث الأرض ونفلي هو فرضي ومن الآيات سنفايضي سأعاهد يا مولا فعلا لا قولا نشر كتابي أولى وسيبلغ بالدنيا قولا كنت ولا لن أتخلى عن ميلاد المبرور سجل تاريخ وجودي من بعد حياة البور لن أتخلى عن ميلاد المبرور سجل تاريخ وجودي من بعد حياة البور حين القرآن تجلى سلطان النفس تولى حين القرآن تجلى سلطان النفس تولى وانزح الجود بالقرآن سأمضي أجلو خبث الأرض ونفلي هو فرضي ومن الآيات سنفايضي سأعاهد يا مولا فعلا لا قولا نشر كتابي أولى وسيبلغ بالدنيا قولا وأحن إليك لتشدو أنت فخاري والمجد أنت منار إذ يبدو ليس يغيب فمتى يا ذكر ستودو رايات النسر ترد من يحمل همك يعدو حاشا يخيب مسار حياتي في جنات وحضور وعرض طريق نجاتي بعد ضياع وقبور وقيامي حين تجلى بك سار دنا فتدلى وقيامي حين تجلى بك سار دنا فتدلى قلبي المأسور المولى نهج ومسير حياة رأيك تعلى للنصر دليل نجاة المولى نهج ومسير حياة رأيك تعلى للنصر دليل نجاة حين القرآن تجلى سلطان النفس تولى حين القرآن تجلى سلطان النفس تولى وانزع الجود بالقرآن سأمضي أجلو خبث الأرض ونفلي هو فرضي ومن الآيات سنفايضي سأعاهد يا مولا فعلا لا قولا
خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ظلت لهيبته جميع خصومه ظلت لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من نوره هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من نوره هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من نوره هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من نوره يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود Pangapunten dumateng sedayaning para yai, pejabat pemerintah ingkang wonten saha ingkang sampun hadir dipun aturi minggah wonten pentas. Bapak Camat, monggo. Pak Yai Slamet, Pak Yai Nur Sotik, Pak Haji Sofyan Sauri, Pak Romdoni, sedaya para yai dipun aturi minggah wonten panggung. Pengumuman untuk seluruh panitia ataupun panitia yang ada di depan, penerima tamu depan, dimohon untuk bersiap-siap menyambut beliau Gus Reja. Mungkin masih sudah nyampe di desa Karang Menjangan ataupun Melati Agung. Persiapan untuk seluruh panitia yang ada di pintu masuk utama untuk penyambutan beliau Gus Reja, insya Allah sudah sampai di desa Karang Menjangan ataupun Melati Agung.
untuk rekan-rekan Banser yang ada di luar gerbang dimohon untuk dibagi di dalam gerbang ataupun di samping panggung. Kami minta untuk rekan-rekan Banser 4 Banser untuk mengarahkan para yai minggah wonten panggung. Sekali lagi untuk rekan-rekan Banser yang lain untuk mengondisikan di luar untuk pengawalan beliau Gus Reja, kami minta 4 rekan Banser untuk mengondisikan di samping panggung. Pengumuman tes pengumuman kepada grup Hadroh. Tes pengumuman kepada pengumuman kepada untuk serombongan grup Hadroh Bedaling Sholawat dimohon untuk menyambut beliau Gus Reja. Rombongan grup Hadroh Bedaling Sholawat, santri
yang ada di pesantren dimohon untuk penyambutan beliau Gus Reja. Di pintu gerbang posisi grup hadroh dimohon di pintu gerbang. Gus Reja sudah sampai di Desa Melati Agung. Pangapunten para bapak niki mengingat tempat bapak era digeser mriki, tolong niku tasik atas yang kosong kursi ini Pak, monggo dipenuhi. Para yai diaturi minggah wonten pentas, monggo Yi. Pak Yai Fatah, monggo saestu. Bapak sing teng wingking, Pak rati geser mriko Pak, niku tasik atas sing kosong, mengke mriku kersane disambung kalih ibu-ibu. Pangapunten dumateng sedaning nawaning sekaligus pengurus JP3M dipun aturi wonten tempatipun wonten ngajeng dalemipun Neng Ana, pengurus muslimat Fatayat dan nawaning sekaligus pengurus JP3M tempatipun wonten ngajeng dalemipun Neng Ana. Cek. Untuk serombongan santri yang sudah diwisuda, yang ditugaskan untuk penggalangan dana ataupun sekalian grup sholawat, dimohon untuk menempati tempatnya masing-masing, terutama untuk para asatid yang mengaudisikan, yang sudah di briefing, dimohon untuk menempati tempatnya masing-masing untuk grup penggalangan dana. Cek. Kepada seluruh tamu undangan dimohon segera menempati tempat yang telah disediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para alim, para ulama, wabil khusus yang kami muliakan kepada beliau Kiai Haji Abah Nuruddin, Sarjana Ilmu Fikih, dan Ibu Hajah Ma'rifatul Munawwarah, Sarjana Ekonomi, selaku pengasuh Pondok Pesantren Darul Mutakin. Yang kami muliakan kepada Agus Muhammad Syifaul Maula selaku pimpinan Pondok Pesantren Darul Mutakin. Yang kami muliakan kepada Bapak Bupati Oku Timur, yakni Bapak Insinyur Haji Lanosin Hamzah MT. Yang kami muliakan kepada Bapak Camat Semendawai Timur. Yang kami muliakan kepada Kiai Haji Reza Ahmad Zahid LCMA selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Mahrusiyah Lirboyo Kediri, dan kepada Ibu Hajah Zakiyah Miskiyah. Yang kami muliakan kepada para masyayikh Pondok Pesantren Darul Mutakin yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu dan tidak mengurangi rasa hormat kami. First of all, let's pray and thank to our God, Allah Subhanahu wa Ta'ala, who has given us mercy and blessing, so we can attend and gather in this place in good condition and happy situation. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala habibil wahibil mandan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa ashabihi al-akhyaru, amma ba'du. Hadirin sekalian yang kami muliakan, sebelum memulai acara pada siang hari ini, perkenankan kami selaku moderator untuk membacakan runtutan dan susunan acara pada siang hari ini. The first agenda is opening. Al-barnamijus tsani wa tilawatu ma tayassaru minal Qur'anil Karim. Acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Al-barnamijur rabi' al-istirahah. The fifth agenda is speech. Acara yang keenam, doa dan penutup. Dear audience, those are our agenda in this afternoon. And now, let's step to the first agenda, that is opening. Let's open our program by reading Al-Fatihah together. May our program be able to run well from opening to closing. Ala hadiniyah liridho illahi wa li syafaati rasulillah. Al-Fatihah. Thumma nuwassilu ilal barnamijus tsani wa huwa qira'atu ma tayassaru minal Qur'anil Karim alladzi sataqumu bihi akhuna Muhammad Saiful Anwar. Al-waqtu wal fursah
mamsuhah ilaihi falitafaddali mashkuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم
وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار
wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar innal insana lazalumun kaffar sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ala tilawatiha thayyibah biqiraati hadhil ayat la'allana an natadhakkara alladhi anzalahu wa na'malahu kama yarju wa yardah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, memasuki acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Ba'a kalimati raisi hadhil haflah Ustadzina al-karim Imam Muttalib falyatafaddal siyadatuhu mashkuran. Sambutan yang pertama atas nama Ketua Panitia Haflah Akhirus Sanah Pondok Pesantren Darul Mutakin, yakni Bapak Imam Muttalib. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umrid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng sedayaning para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh saha pinismo ingkang kula hormati. Wabil khusus panjenenganipun Rama Kiai Haji Nuruddin, sarjana ilmu fikih selaku pengasuh Pondok Pesantren Darul Mutakin
saha Ibu Nyai Hajah Ma'rifatul Munawarah sarjana ekonomi ingkang kula hormati saha ingkang kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun dumateng sedayaning para kiai, para ustad, para hajah, para haji. Mboten saged kaula sebataken asmanipun setunggal-setunggal, mugi-mugi mboten ngirangi raos hormat lan takdim kaula dumateng panjenengan sedaya saha ingkang kaula hormati. Dumateng Gus Muhammad Sifaul Maula SPD saha sang istri ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Dr. Muhammad Askiaunuha MPD selaku pengasuh Pondok Minhajul Mutakin Harjomulyo saha Ibu Nyai saha ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Gus Reza Ahmad Zahid LCMA selaku pengasuh Pondok Al-Mahrusiyah Lirboyo Kediri Jawa Timur sekeluarga ageng. Alhamdulillah beliau sampun rawuh wonten tengah-tengah kita sedaya saha ingkang kaula takdimi lan kaula hormati. Dumateng sedayaning para gawagis, para nawaning Oku Timur, gawagis Oku Timur saha gawagis Oki ingkang sempat rawuh saha ingkang kula hormati. Dumateng saking pejabat pemerintah, saking beliau Bapak Kepala Desa Karangmelati ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Haji Muhammad Solehan MM saha Ibu, alhamdulillah sempat hadir beliau selaku camat Kecamatan Sumedaya Timur saha perangkatipun saha staf-stafipun ingkang sempat hadir saha ingkang kula hormati. Dumateng santriwan lan santriwati Pondok Pesantren Darul Mutakin, alhamdulillah nembe dipun wisuda, mugi-mugi anggenipun pinau selaminipun wonten pondok pesantren, mugi-mugi ilmunipun bermanfaat, angsal barokah saking simbah yai saha ingkang kula hormati. Dumateng sedherekaning para alumni Pondok Pesantren Darul Mutakin, putra saha putri ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Bupati Oku Timur Bapak Haji Lanosin ST Hamzah saha staf-stafipun ingkang kula hormati. Dumateng para bapak saha ibu tamu undangan sedaya mboten saged kaula sebataken asmanipun setunggal pengajian akbar wonten Pondok Pesantren Darul Mutakin. Sepindah kaula sedaya para panitia ngaturaken matur nembah nuwun, sedaya para panitia ngaturaken matur nembah nuwun kanthi sanget atas rawuhipun para bapak saha ibu. Salajengipun ing mriki kaula sedaya para panitia nyuwun agunge pangapunten dumateng para bapak saha ibu, khususipun dumateng para kiai, para bu nyai, para hajah lan haji. Mbok bilih ing mriki kaula anggen paring penghormatan saha tempat palenggan saha segi napa kemawon kathah kekiranganipun. Ing mriki kula atas nama panitia nyuwun agunge pangapunten dhahir saha batin dumateng para bapak saha ibu. Salajengipun kula kinten niki boten sengaja lan dipun niati dumateng sedaya para panitia. Mbok bilih wonten kathah kekiranganipun nikulah batas kemampuan kaula sedaya rencang panitia. Sepindah malih ing mriki kula atas nama panitia nyuwun agunge pangapunten dhahir saha batin dumateng para bapak saha ibu sedaya. Dumateng para bapak, para kiai, tamu undangan ingkang kula hormati, kula kinten cekap semanten atur kaula sambutan atas nama pelaksana panitia. Mbok bilih awal hingga akhir kathah kekiranganipun